ша берриге дӀадолийнарш, и тема йолийнарш, и лелийнарш, и хӀокху дуьнен тӀа вай нахала даьхнарш, и хӀорш ма бу. Вона вай махкахь кегий долуш, вай муха кхиъна, и хӀума вообще дуьйна, хьехош доцуш, и дан а дацара кхуьнан юкъахь практически. Бала бацара цу хӀуманна. ХӀара хӀинца-м чӀогӀа дуьйна, гӀаре даьлла, хӀара ша дика шен матта ду, ша цу чохь волуш санна. И тӀаьхьа ду. Ма паргӀат Ӏийна хилла вай. Хулла чохь вацара, хулла сачу. Ял сигал баса берш буьйцуш, йоккха проблема ю бохуш, Ӏайбар лелаш бу цхьаберш. Россия мел дукха бу уьш, ахьа де ма ду, Москва дерг, вообще ахьа де ма ду и. 2014, 15 годехь вара цигахь болх беш. Уьш санна дукха бу моьттуш вац уьш. Шан хир бу хьуна, со всей России дӀагулбелла, шайн цигахь клубаш йолуш, уьш шайца болх беш. ТӀаккха президент Путинс ма бахара, шайна юкъахь бу и саннарш, наградаш ло царна, чӀогӀа дика болх беш, дика кӀентий бораш бохуш. Цу угӀуре хьалха хьастийна бу-кх уьш. ХӀума ала йиш, хӀума ала ца, суна царна цхьа хӀума дахь, всё, уголовное дело там, цунна ду моьтту суна. ХӀинца кхечу агӀор хьовзийна цара борз. Духовные ценности, духовные скрепы, юха натурализм, иза важа бохуш. Кхин хӀумаш ду хӀинца хьалдаьхна. Иза ван сахьт шу ма хьан хӀунда ца юху тӀаккха официально, хилла иштта. Ца хаьара аьлла, муха а дӀадерзо ца деза? Цара куьг тӀехь йолу хӀуманах куьг хӀотта йиш яц бохуш, цхьа законаш дацара воровской. Куьцахь ма дара, гойтуш, и цхьа маьждиг дара, и мах беш царна, и хӀума лелош, и вообще къахьа де ма ду, видео гина суна. Амма вара и церан, цунна цхьа и хӀун ду, и цхьа бӀаьргаш красить дина, гойтуш вара, цхьа видео, старый видео шу моьтту уьш. Шаьш иштта цхьа мах бу бахара цара, шаьш имам вара, и церан шайн имам валар ву цара. Цигара ши, и вац ши таггара мах беш. Просто звери боху хӀума сан чу яла дац, цунна и просто и боккха хӀума дара, он и просто ойла йиш, он боху бу, он и буй, а? Хьаллет бахьа, я хьахма винна. Не, просто и вала вин дац, цуьнца хӀу дуьненна ву ца хууш валийна ма вац, и мила ву дац, вуьш ша хаьа, ну, хьакхунна вид гамагиний вайн звери вообще къаьде ма дай. Просто цунна и сахьт луш. И нах дац, уьш дуьненна бу, уьш ца хууш ма бац, уьш муьлш бу. Просто и хӀума дина дара те, и хӀума интересно ду-кх суна, и хӀума. ХӀинца уже оццул гена боху, делахь, буй ца хаьара аьлла, назад яккха агӀо яц, кхеш, звание народный артист хьадоккхуш, кхин эггеш цхьа указ ма йоккхуш, хӀунда ца йо те? Делахь, диверсия юй те моттуш ву со иза. Специально и мила ву ца хууш, хьавалий. А чӀогӀа прическа еш ву хьуна, чӀогӀа прическа а яйтина, куьйга тӀера даьккхина сахьт дӀа а делла, расчёт дина дӀавойтина, цхьа мила ву ца хууш. Там кӀелхьарваьлла мотт суна иза. ТӀехь дийцийта. Уьш цхьа подряд хьан ма кхиийра, и Басков, и Киркоров, как раз и хан юкъара, подряд хьан кхуьуш, вообще нахала ма даьккхира. ХӀара яц хӀара бриллиантовая рука чохь ца ваханера, отеле ваханера, киг перевязать. Чохь йолчу ца, не виноватый я, он сам пришёл. Да, да, да. Цундела Зверев сахьт ма аьллина, цунна хӀун до вай аьлла, кхин аьлла хӀума дацара, и ма аьллина, цхьа доьху, дени, нанни деш хир ву. Хьаллетикъ. Да. На первой полке дӀа а хӀоттийна латто везаш ву мелхачу хенахь хьаэца. Куьг тӀе кхоччехь хилийта везаш ву зериг. Лечить балур болуш ба буй, в общем, уьш уже пожизненно бу, цхьа лечение, ну, цхьа галбевлла нах ма бай уьш, ну, дала. Уккха дуй церан лечение чу. Царна хьо хӀинцачул а 70, 90 шо хьалха иштта. Оцу Британехь цигахь лечение ю бохуш, кастрация еш хилла цигахь, химический кастрация олуш цхьа хӀума хилла, полностью, короче, цхьа хими таблеткаш хӀумаш ма лелай, суду вынести еш хилла и решение. Или реально кастрировали, или вот эта химическая кастрация, короче, полностью мозг чуьра отключать еш, базар. Иштта и хӀумаш лелош хенаш хилла. Ца хаьа суна, цхьа цамгар ю олу цара иза. ХӀун ду? Цхьа хир ду шен. Цхьа хӀума хаьа суна, Борз, Абу Кирилл. Уьш хилча, натурал шун дика ду-кх, конкуренция кӀезиг хир ю-кх, за самки дац. Ну, замдиректоран иштта чубохуш бу бохуш ма бай уьш цига. Шайн конкуренция хиларна кхуьраш тера долуш бохуш дац. Уьш чу баьхкина. Украине волу чубохуш бу бохуш дац. И нах кхин дуьйцуш хӀума дац, уьш ду бохуш. И дӀачӀагӀдеш хӀорш а бу, Закаев, Кутаев ву и чӀагӀдеш. Однополый брак, шариат бохуш, Закаев ву, Кутаев ву, иштта вахийна хӀокхара дӀачӀагӀдеш хӀорш а, хӀара къахьтаниш а, цигарниш, цигар хьачӀагӀдеш вуьш а, дац, цхьаьний шайн болх беш бу кхуш. Валлахьи, хьан элира ца хаьа суна, хӀорш иштта цу агӀор дӀахьоьжуш лаьтташ, Ӏарбой тӀе яло, тӀе баьхкина, тӀе пристроиться дина Ӏаш бу бохуш хеза суна там. Ӏаш ду цо дуй дан бахий. Де, цара пристроиться дийр ду хӀокхара, Ӏаш, да? Маьждиг чу дӀа а хӀоьттина, 40% бара цо, я кхин дукха 60% голубойш бу, Ӏарбой бохуш. Хьехам дага ма богӀий вай? Гиний шуна? Гина дера, гина дера. Ур царна юкъахь ю и боькъонаш бохуш. Вай муьлхачу нанас дина ду, муьлхачу дайша дайтина ду. Пайхамар асхьабаш хьийзинарш Ӏарбой ма бу боху. Дийцинарш хьалдаьхчахьана, вообще кӀур ма хуьлий хьо? Давай, дийцинарг хьалдаьхна мула. Боккха кӀур ма бу хьо. ТӀаккха иза муха хир ду хаьий хьуна, цунна ойла еш хьийна со, Абу Кирилл. Отменённый аяташ ду бохург санна, палкар бу цунах. Диста, бакъ ду-кх. Цундела ма бац, хӀокхара кхечарна цхьаъ дийцчи, хӀокхара диц, хӀокхара ма дац дийца хӀума, хӀокхара дӀабиллина ког шаьш йоьхкина минаш тӀе бовлуш ма бохуш дац. Иза бакъ и хьалха дийцинарг, иштта хьалаайча, цуьнан отношение муха хилийта те церан? Хьажа хьалха хӀара ма боху хьо аьлла. Хьо ден деттар ду, кхин ала хӀума ду. И гӀуллакх хир ю-кх шуна, и ду-кх. ХӀара бехлур локх, и хӀума дац. Ца хууш дара, иштта дӀадерзо уьш дац. Пириш кавузу ши спецрасследование еш, мел чӀогӀа нохчалла, цунна вайна юкъахь гӀиллакхаш бохуш къамел деш хезий хьуна, мел чӀогӀа гӀиллакх долуш кӀант хуьлу, Ӏала. ХӀинца Чумаев Ӏарбоша хӀокхарац Литвеш хьавелахь дац. Хьаьвсина, бойицун хьаьвсина шу полностью? Хьаьвсина. Хьажа вац и, прегар дина аьлча дог даьтта, хьажа вац. Цхьацца болчара и, хӀуй, нийса елла, елла и бохуш, и суна хьажа везаш ву со, дийцар хӀукхур ма дац и. Да, TikTok чохь ю. Цхьа нийса хьакха, кхин хӀун дуьйцур ду, ала, кхин хӀун дуьйцур ду, нийса елли, ца елли. Цигахь кхин хӀун ду хаьий хьуна? Цо выиграть дийр ду аьлла дац, дукха Ӏарбош, кхечара, вай цӀерачара дукха яккхий ставканаш йина хилар ю хьуна цунна, дац? И зам ма бу кӀур, кхетий? Онда кӀур ма бу цигахь дӀабоьдуш берг. Вайн гуш дерг доцург. Зато военную форму одел, Пакистан готовит, Палестину готовится. Аляк схьаяккха воьдуш ву. Эца Украине-м хьажор мегаш ву цаьрга. Халхашна мел чӀогӀа хазахетта, а, ле-ле-ле, цо проиграть, уьш-м хаттарш белла дукха хазахетта, къаьхьа дан ду. Уьйли. Вай линия, хӀунда хетта царна хаза аьлла борз? Вай линия. Ала, кхин ойла-м ца йина ас, но хӀинца дукха хан йоццу цхьана канал чохь. ХӀу ма йиту, канал чохь. И цхьа гӀалгӀа вара чуваьлла. И вообще чӀогӀа оьгӀазе вара вай нохчашна. Шуна луург хир дац шуна, шу и дуй иштта дӀатардалар. Шуна хир дац шуна боху чӀогӀа. Чуьра аз бала, дӀавала, воккха таг ву хьо. Дог догӀу хьан дийца, хьайн сулонаш, къуллонаш доьшу, Ӏад тӀе яра. Шуна луург хир дац бара нохчий, шу тӀом бер бу шу, массо а хир ду бара цо, нохчий чохь дац шу иштта, дац иштта, лелар дуй шу хӀокху Россехь, массо а иштта атта лелар дац бо. Цунна цац, ас бахьа хьуна цхьа хьан хӀун дина бара ас. Хьо цхьамма оьгӀазвайтина, нохчичо йиттина хьуна. Короче, ас воккха таг вара ша, 40 шо бен дац бара цо. Иза вообще чӀогӀа цхьа тамашийна, оьгӀазе вара. Уьш нахех беш ма бац борз, и дуккха цхьа а ма дац. Латташ хӀума ша иштта, оцунна ду те аьлла ша, сан латташ хӀумаш дацара хӀокхара вай нохчий байина, бегги бойур бу аьлла, тӀехьа кехаташ кечйина иштта, хӀокхара хьадаьхна дер ду те аьлла, цхьа хӀалла ду цара сан. Но со бакъдерг дийцича, со нохчашкахь ву, цара хӀу ийцара. Диканиг нохчий, со цаьргахь ву, вониг вала цаьргахь ву. Суна ца лаьа цхьа кхечу къоман вай нохчашна вон хӀума хьежош хилла, царна тӀегӀийта сан мас яц бохург. Бош. Нах гина вай хӀорш, бегги муха бара хӀорш, хӀара бегги гонах йолу регионаш. Цара хӀинца цхьа хабарш дийцара, вай цец ца довла. Забарина тӀегӀиттина нах бац уьш. И гонах берш, хӀара татарш, хӀорш бегги. Иза гӀаш хьалха а лелаш, хӀорш байа беза бохуш лела нах бу уьш. Шаьш долча Ӏаш бар борз. Вай дукха. Массарах вайн вежарий бан гӀерташ, массаьрга гергарлонаш лело гӀерташ, къахьоьгуш. Ах, ас Дела, хӀара цӀийн бакъ ду хьуна. Беке до цхьа маьждигехь, Москва, цхьа ламаз, цхьа документаш проверка йина аьлла, о, Рамзан, имам мусульманин, вакъа де, Мехди бохуш, он ничего не говорит бохуш. До цхьа узбекаш бу, защищать бан безаш, вай бу таджикаш хӀорш. Абу Кирилл, гӀалгӀай муфти гира хьуна, иза гӀалахь вистхуьлуш. Рамзан, хьан нехан санна къонах ву боху, и цхьа хьуьжар хьайоьллуш бара-кх уьш, хьафиз хьуьжар хьайоьллуш. ХӀокху ерриг Кавказна мехкада хӀотта мегар долуш кӀант ву хӀара бохуш, тайпош вара. ГӀалгӀай чӀогӀа новкъа деана бу, гӀалгӀанехь мо оьхуш. И дерриг къаьмнаш вайн дуьхьал дохуш ма бай уьш цхьаьна чу, кхетий? Специально деш ду и хӀума. До Шамил Басаев Дагестане вигина, суьйлаш имам Чечни, Кавказа, уйо, Дагестана дагадогӀу? ДогӀу де. Делла да, и нагӀост, ма чӀогӀа и муфти тӀаккха цара вообще полно списать вина хӀумар ма ву алгӀаш. Иза аьлла, дӀа хӀоттийна вай, дийца аьлла, цхьа а ма списать вийр волуш вац, цхьа а ма дийр долуш дац. Эским ала, шаьш, то первый тӀом дӀабаьлча хьайна, шаьш нохчий ду бохуш, хӀотта нохчий клубашкахь, может, дискотекашкахь нохчий эшарш, оха Россия. Нохчий вуй кричат из зала бохуш, и эшар, лезгинкаш, массо а ма йолуш, хьерабовлий. ТӀаккха гӀалгӀай дӀабуьйлабелира, мы тоже чеченцы, мы воевали бохуш. ТӀаккха аса бакъала хӀорш ма бац Нохчийчу хилла боцу нах тийша а теша хӀокхерах. Юха и второй тӀом болабелча, делахь бац уьш, нохчий а аьлла баьхьа, гӀалгӀай хилира церан, суна бевзаш берш бу уьш берг. ТӀаккха хӀокху цара хӀун дийр дац вай нохчашна? Вай нохчашна тӀом хилла царна шура ма йогӀу. Вукхарна массарна. Ам тоьар ду цара кечйина долу кехаташ дац вай, 2009, хӀун годаш ду уьш, вай нохчий хилла аьтта, и цхьа муха мел далахь, и гӀазкхий, цхьа движение, и цхьа тӀом дӀабуьгуш, схьабуьгуш совц, и движение йошнехь, и терроризм йошнехь, специально лелош долу хӀума бахьана ду, цара кечйина кехаташ тоьар ду, хӀорш бойур бу, вайна дуьсур ду аьлла. И тоьаш ду цара, церан тешам боций хаьа. И дуьхьар деш ма дац борз. Иштта гаттина жимина ма ю вай Нохчийчу, хаьий? И дуьхьар деш ма дац. Ю дера. Суна хууш дерг ду и примерно хиънарг. Дог дац, и вообще и хиъча. А суна до этого дерг хууш ма дац и. Цкъа и историш, и хӀумаш, и хӀумаш тӀаьхьаваьлла лелла вац. А уьш гагош телевизор чохь гайта гочу, и охьахиъ, уьш хьакхайкхина 4 сахьтехь. И мила ву, Мухьаммад ву, Магомед ву, и нохчий, Дауд ву, и эца ас ницкъ селса эцарш. Цара ваха гӀалла дуьйцуш кехаташ кечйина. Далла бу хастам цара, и дина царна и. Эхь ца хета бахка. Оццул Ӏовдал хета вай нохчий царна. И истори ма кего, я хуур дац моьтту те царна. Абу Керим, хьуна и хан дагайогӀу хьуна, и дуьхьал тӀом дӀабаьлча, Малгобек вуьйцу некъ бац, хьуна Городовская дӀавуьйцуш. Цигахь пост мичахь яра дагадогӀу хьуна? Да, да. И тӀом дӀабаьлча мичахь хӀоттийра гӀалгӀаш пост? Вайн чу баьхкира кхуьш? Чу баьхкина ца Ӏаш, дуккха латтош шайна дӀа а язйина, и боккха къурд бара цигахь, хаза нехан санна. И цара постоянно деш ма ду, Санчо. Даим деш хила ма ду и. Перво Ӏали-Юрт ю цигахь яра пост. Ӏали-Юрт. Потом гена болуш, гена болуш, иштта дӀаболабелира-кх. Лелийна бац хьуна. Миччахьа вала а, и тӀе нохчаша Ӏад виччан дӀа Ӏаш ву. И ши район жовхӀар волуш дӀаелира-кх сразу, цхьа а мо да дуьхьало ца еш. Абсолютно. Цхьана нохчичо хьалавайтина, меттигаш дӀа ма лой, кхин дуй иза. Царна примерно возражение еш, Санчо, шуна дагадогӀу, кхин цхьаъ ца хилира-кх, абсолютно, да, нормально ду, всё, алло, алашна. Малгобекехь цига йолу ярташ ю, дукха хьалхе дуьйна. Нохчий бу цигахь Ӏаш, цара цхьа хӀума ца элира, цхьана дас ца элира, сайн гӀуллакхана аьлла. Дина гӀуллакх дара иза. Ну, всегда добро оборачивается. Хууш ду хьуна цунах хьуна. Доброту за слабость принимает Бог, сан ца хуьлу. Даже и Сунженский районна цигахь цхьа а кхин демаркаци ца еш, хӀума ца деш, там яра-кх иза, туда-сюда. Сина вот Семашка нах, Сипцо гӀала а оьхуш, пенси хӀума хьаэца. Там чӀогӀа паргӀат йина меттиг. Ну, шайн дийриг ду цара. Маллел хьийча да, гуш ду. Бехк вай бу аьлла хета муьлхха хьал. ТӀаккха реза бу митинг шена. Вай, иштта, хӀун ду-кх шена, иштта дукха вевкха. ДиагӀур, сиягӀур. Юха вай вежарий бан яьлча дац. Юха хӀорш битахьа, суьйлех вежарий бан яьлча, вообще Ӏадам ма дуй. Дера, гӀалгӀай юкъахь ма бу дуккха, суьйли а бу, гӀунки а бу, кхиберш бу. Так что гӀалгӀай там вообще процентное состояние вообще кӀезиг ма ю. Бац, и дуй хууш нахьа, и 40 тысяч вара мела араваьлларг. Ну, хилийта уьш-м гӀалгӀай ца хуьлуьйту вай, цӀий бехк дала цхьа гӀалгӀай. Ну, вукхара цхьамма дас Куьг ца айбира цара, и ма ду, в общем, новкъа дерг. Аба яккха ца еза цхьа, шаьш, цхьа прижать дичи, цхьа аьллаш хир бу цхьа. Ну, вуьшта цхьамма дас куьг ца айби цара, Ӏавала вай, и латташ церан дуй хууш ма ду вай, къаьда, цхьамма вист ца хили церан. Ду моьттуш бу те уьш, шайн ду моьттуш, нохча хьадаьхна моьттуш бала, суна ца, и оццул. Один выстрел не сделали, бохуш. Ни один выстрел, бохуш. Типа, вай тӀом бина царна дуьхьал, шаьш цхьа а выстрел ма ца йина, бохуш. И хаийта гӀерташ, хӀокхаьрга вашар хаийта гӀерташ, хатта дац, и хьакха гӀерташ царна. Хьоькхуш чу бахара уьш тюрьма чу. И 2012 год ду моьтту суна, Сочи, Адлере балха воьдуш, автобус чохь нисвеллера суна гӀалгӀай, молодой. Ну, лет, может, сан хеннал хилла я, зимо вара и, плюс-минус. И иштта дӀавоьдуш, иштта нохчийн мотт, иштта, да, ну, нохчи ву ша, иштта гӀалгӀай ву, иштта балха воьдуш вала, хӀун ду, могуш дуй. Вало хӀума кхоллайша молу, иштта чу вига, хӀа, ша ца кхолла, иштта чу дӀагӀертара. И нагӀост. Ну, Дела, хӀо, хуьлу, нохчи миччахьа вало, чай малойша молу, тхайша, хӀу, я карахь ег ю и цхьа, хӀума леладо вай нохчи. Иштта и дӀакхачча, дӀакхачча араваьлла, фуд, ваха вус автобус чуьра, иштта гӀиллакх лело гӀерта хьо, мелла. Иштта, короче, дӀакхечи цигахь, ваха вес, всё, кхин ца йисун цул тӀаьхьа. Юха цкъа Красный набережный, хӀуй набережный цхьа Адлера, а мост олу дегӀ волуш. Иштта генна гуш ву суна, и вовшийн бӀаьрг кхийти тойшан, и вовшийн бӀаьрг кхетта тӀекхочу моментехь, со сеци саца дагахь вистхила, вистхила дӀавахара и. Суна ца, цо хӀун леладора и. И цхьа мел елахь цхьа искра ю церан, вай нохча санна. Со цунна хӀума еха волуш вац, я хӀун. Цунна цхьа иштта кхин вистхила дӀавахара. А, нохчий валахь, и тӀекхаьчча вистхила вон. Вай нохчий царна тӀекхаьчча вистхила гӀерташ вон, мелла гӀо оьший, накъост оьший. Я суна ца, может, цӀена гӀалгӀай ца хилла те, я цхьа гӀиллакх хӀума хилар яц, цунна дукха де цхьа иштта хӀума ду церан, суна ца, и вай нохча санна. Шийла туьйлуш саг вуй, цхьаьна ца веза. Ӏийса дӀавахара вай. Так, шолгӀачу 13 минот яьлла тӀаккха, ламазан кечам беш шайн ваханар ву и. Зелаш дӀапала ош бохуш, дӀаваханар ву. Уьш йийца шорта ю и случай, просто вай цхьа, со и цаьрца гамо лелош вац цхьана деца, эца суьйлуш ца ле, суьйлуш ду дийца шорта хӀума. И гӀалгӀаш церах лаьцна, хьо Россехь хьо Ӏаш хилча, хьо вина хилча, хьуна хаьа хьо араваьлчий, хьо армехь служить дина шайн нах шича, цигахь хьан буьйцуш, хьайх хилла хӀумаш дуьйцуш, и хӀумаш церах, со, сан кхетамца ца хаьа, ну, со церах ца теша. Иштта и цунна и мне, со и чудоьлла и хӀума хӀун ду аьлла суна. Тешам цхьаннех бац, но вообще и дац, хьан нохчий бен хьуна хилла ма вац, миччахь хьалалахь, эцна тӀехь ву со. ХӀорш вон бай, хӀорш дика бай, цхьа а вай хоьцу бац, но тӀом бошнехь хьуна, даже хьан дог лезза ца хилча, хьуна даже юьстах ваьккхина, иштта нохчий шу хӀума иштта дӀанислур ду шуна аьлла, иштта цкъа а бист ца хуьлуш волу нах со ца теша ваде дийча. Армехь служить деш, шица служить дина цо армехь, Камышин, ВДВ служить дина цо, 8 на 9, 2008 на 9. Эццахь и осетинаш борш бу бахара цо, эца гӀалгӀаш шала, эца суьйлаш шала. Ша юьстах ваккхий, гӀалгӀайчо олу баха, хьо осетинаш санна ма лела, уьш враги народа бу олу бахара цара. Юха суьйлехула, с кафирами, мафирами боху, нельзя общаться бохуша, а ша дӀаваьллачул тӀаьхьа эца гӀазкхашца санна общаться деш болуш бегги, вала дог дац, или ва хьо ма ву хӀокхаьрца санна, ва 300 тысяч адам дийна санна лелаш ма ву хьо. ТӀаккха дӀасаци баха, хьо суна хӀун хьехам бан гӀерташ ву? Бакъдерг дийцича, шичам шай даже и цунна и хилла и 92-й, хӀун гу, первый, второй яра, и год хилла долу стычка дац, ца хаьара шайна баха. Юха къордан цо и гӀалочу тӀе мац кхочуш. И дуьйцуш, и осетинаш, вай враги народа бу хьуна, враги народа бу хьуна, вакъахьа де бу. Даима и дуьйцуш, къордан шу осетинаш, хатте ба ас. Служить деш болу. И хӀун ду шу хилларг гӀалгӀашца? ХӀун дара шу вообще? Делахь шаьш зимий дара шайн ца хаьа и хӀума. Ну, и цхьа шина-кхаа дийнахь хилла цхьа движение ю цигахь, кхин цхьа а шайна иштта. Политика ю аьлла. Шайца кхин цхьа а ма гамо ца лели бах. Со, вот а мац кхочу и дуьйцуш, дац и питанаш, ма, хӀокхунца общаться ма де, вукхунца общаться. А шаьш общаться деш бу массо а нахаца. Эццахь и суьйли, согласись, они старшие братья наши же, гӀазкхи бац и. Согласись, иш, вай старшие братья ма бу. Шайба, делла, они старшие братья, твои, наверное, старшие братья. Они нам не старшие братья. Иштта, уьш церах кхоьруш, вуьш бу церах кхоьруш. И вай ду дала дезаш дерш, вай бетта беш бу массанна мийра хьалха лелаш. Шаьш нитица ца йо. Ши и хӀума шу хӀунда дуьйцу армехь болу бераш, вукхара, арахь болу бераш, вукхара, шайн дас-нанас хьехарг бан, царна хӀума и ма ду царна чу диллина. И ду, кхин хӀума дац. Комвзводом, сержантом хьавеари, шича дигара. 8-й, 2008-й, 9-й, в общем, и нохчий, даже служить, тӀам тӀехь служить бинарш ши бегги бу бара цигахь, и нохчий, и вош дато новкъа ду бара царна. Шаьш дуьххьара леташ, даима леташ, баттахь, шин баттахь, контрактник чу вукху шаьш, ша вахтахь дукха лийти бара церан. Юха къара а ца велла, цӀахь да-нана телефонаш ец а деваший, шаьш чу вуллур ву и, короче. Короче, аьлларг деш вац, цхьа построение вац, цхьа хьа вац, цхьа а ма деш вац. Короче, юха и гӀоттийра цара, тӀаьхьарий, короче, команда гӀоттур вац. Цкъа телефонаш ец, военкомат телефонаш ец. Нормально чекхвала, хьавеара, хӀорш бу оха, вайна вай кхийро хӀорш бу, хӀорш старший братья бай, хӀорш врагиш бай бохуш. Ша дукха йитти бац контрактный полкахь, самый, и, хӀу служить динарш, царна массарна мийра бец, царна, и нохчашкахь хилла-хиллачунна йитти бара шаьш царна, и осетинаш гӀо деш. Арми вахале кечамин, и бокс, борьба, массо а хӀума цунна верийлах, охьа ма таӀала, цхьана дийнахь хьала, и латар бан хир дац хьуна бохуш, кечйина. Леташ, бокс йойтуш, дӀаецна, схьаецна, цунна кечйина дӀавахийтина вара. Далла бу хастам, цуьнан характеристика, боху военкомате хьакхаьчча, цецбевлла бара уьш. Цхьацца болу бахана болу нах характеристика. Ешшим, я ду хӀокхунна вообще къаьхьа дан дара. Ой, нохчий вуй, нохчий хила веш, ма вон мичча вала, хӀо дӀагӀоьртина. ХӀокхунна кхийрий, вукхунна кхийрий. Дезарий. Де дика хила массерий, ша вегги маршалла войла, Дела маршалла ду шу, кху деш ду. Войла, Геннадий, Дела маршалла хьуна. ХӀу деш ву, борз, муха дохку шу? Дика дохку цхьа Делан къинхетамца. Иштта цхьа хӀара цхьа муха ду хӀокху тхо Ӏаш хьайна Делахь. Иштта цхьа телевизор, политика, хӀума хьаьжча Делахь, хӀара ма вукху галдолуш а хета. Иштта цхьа хӀокху Ӏачохь, хӀокху бала болуш стаг вац, хӀокху и Москва, хӀокху сийна цӀе яьлча, хӀокху дуьнен чохь нах боху бейта хьайта бу. Цхьа иштта ду, цхьа тӀаьхьо ду цара, ну, иштта хӀума положение иштта ду. Цхьа дог эца, хӀума. Цхьа нохчо хӀума ша вегги хьадди-ведди хьийзаш ма ву, цхьаннен цхьанна хӀуман бала бац. Бала хила вариант йитина яц. Ша долу дуьне дац хьердаьлла ца гон. Кхуза тӀаьхьа кхуьйр вац тут уже. ЧӀогӀа дон. Хьаьвзина ду кхара ша дерриге. Нохчо хӀуманаш новкъа доху хӀума дац, ва нохчий дац, иштта дара вай кӀезге, даима хьийзош, тӀом беш, царна хӀуманаш новкъа до, вуьштам цхьанне вайна дац, цхьанне хӀума дан гӀерташ. Ша дерриге вай вешан бехк бу, кхин цхьанне бац, хьуна шек тӀе ма вала. Этим утешаешь себя. Вай бехк бу, кхин бу. Консолидации нету, организации нету. Ша виги шен-шен одеяло хьатӀе угуш, дӀа иштта дӀадогӀуш ду кхара. До хьалхаваьллачун шена дон, начинает шен го ниса бой, там дальше яц, цо юха кхиниг веъ, цо дальше яц, кхиниг веъ, цо дальше яц, иштта. А када хилла цхьаннен мискачуьнца бала, кхидерг, важдерг цхьаннен ца хилла. Вай къоман юкъахь хилам хилла и, бакъдерг аьлча, дона. Те времена чӀогӀа болуш мискачун гӀо а дора, цӀено деш гӀо дора, белхи беш гӀо дора, гӀиллакх-гӀуллакх, яхь, оьздангалла, и хӀума чӀогӀа дара. Иштта потихоньку, потихоньку разжижилось всё. ТӀаккха ша йолу мировой ситуаци ю, хӀинца иштта информаци ма хьалхе ма яцари. Да, каждый по-своему с ума сходит. И чума ю ма и движение, хӀун хилла цигахь хилла дона, ма йоккха паника яьллац тохула. Массо а меттехь дона. 30 евро хьада бохуш схьа. Со хьажа вац, цхьа шиъ велла бохуш хеза со узбек. Чохь олуш хеза. А, Сисар, короче, там квартиру залаживать еш, да, где-то 20 с чем-то ирхвал велла боху. И ставка шина дац. Иштта физически проиграть Не та карта легла. Ну да, физически проиграл он ему всё-таки, да? Вац, делла, вац, со хьажа, дог дац, проиграть дина аьлча, да, нохчичо. И со ца хьажа, дӀаяьккхина, да. Не, иштта проиграть деш, выиграть деш хилар и дона, хилам. Ну, цхьа вовши чӀогӀа лема лийри, и хӀума гина суна цара, и вовши багаьчча цигахь. Всё-таки надо было усердие приложить там, хазнех сан дика тасо веш хилира цига. Кара хӀума я йолаелча, и нислуш хӀума ду и. Хан мел йола, вокх мел, и спорт хӀума, хьан киса дуьйцуш, тӀаккха уже не то ма олу, настрой хӀума, заниматься дар, тӀаккха хьан дог ойла, хьалха санна яларха, дегӀ иштта ма ца хуьлий. Да, да, уже всё, уже доходит хӀумано. Массарна хуьлу. Гина йон, ког, хьал воккхалш гина йон, цхьа ког тасбелча, охьа ца кхета гӀерташ, дӀа карчий дӀавоьду хьо, а зим молодой волуш, дӀа даданг дӀавоьду хьо. Оригинальный, аравелира. Хьо муха ларош ву, дӀабоьдий. Жизнь дӀайоьдий. Тасделла догӀуш ду, къар ца догӀу гӀерташ борз. Оригинал. Бакъ новкъа дена хьуна эшина аьлла. Со и байш, и оццул со хьожуш вац, хьалха хьийзара со, ну, и нохчий хилар дац, чӀогӀа новкъа ду суна и эшина. Бакъдерг бакъ ду. И суна просто и гӀалгӀай бац, буса кхац бевзаш ву хьа. Даима и цхьа прямой хьа ца олуш, накъостий, цхьа иштта церан хӀун хьакхаделла бу иштта церан эцӀор. И нохчий бац, и цхьа хаа ма ло, нохчий и ца везар, и эшаш лаьар, массо хӀума дац цхьа. И цунна аьлла дац, и нохчий хилар новкъа ду цунна эшина. И ду сан новкъа. Царна юкъа, вайна юкъа ма буй, туьхтуьйсуш берш бац юкъа. Куркийбаш нах болуш. Может, фактически цхьана. Урес стилгош дукха бу къаьхьа ду, имма хаьа суна. Суна ца цхьа иштта нохчий, суна хӀокху нохчийчун бакъдерг дийцича, раз толпой, эца казахший, хилий, суна бакъдерг дийцича. Один на один лечу эшийчий новкъа хуьлу суна бакъдерг дийцича. И мел муьлш лелаш вала, мух вала, и нохчийчун ич, и кхара цхьа пятно хуьлу, и дуьш. Суна иштта хета и, и спортан бакъдерг. Спорт ю, и эша веш, да, эша просто цхьа дийцар дац, нохчий и слово ца лаьа суна бакъдерг. Хала хета суна, и ду. ГӀалгӀай нохчий баьхча, со шичой бу, прямой шичой. Ах гӀалгӀай бу уьш, ах нохчий бу уьш. Типа, уьш тахана лерча вай. Само отношение ко мне. Санчо, сан де, Алла, сан де шича йиш ю, гӀалгӀай, Ингушетехь марехь ю, иштта гергарлонаш тха ду, церан хьа дӀаса дош ду, ну, и мо ду. Цхьа и отношение просто гӀалгӀай бац, церан сунца, я уьш, я цӀена гӀалгӀай бу уьш, я уьш гергарлонаш тха ду, и цхьа мел далахь цхьа искра ю церан вай нохчашца санна, хӀунда ду те церан? Вай хӀун дина царна, вайна къа летта царна, я сунца, и хӀун ду и? И кхин хӀума, хӀун тидам бина, и хӀо гӀазкхаша вай нохчий бац, оьбаш хьайна ца деза царна. Вай нохчий къам оьби, цхьа подвиг хӀума, и хӀума заметить дина со, хӀо гӀазкхаша именно героический дина хӀума дуй, вай нохчаша дина долу хӀума кӀелхьарваккхар, гӀо дар, тӀаккха цхьа дукха хӀумаш ду и мелла дар. Хьал бовллалц долу хӀума ца дезар, и хӀума чӀогӀа ду церан, и гӀалгӀаший, суьйлаший, суна и цхьа, рац, и по лицам го царна, беггин бу бу аьлла, ухтур вац со. Чу ваьлла вар, и гӀалгӀай ву бара цо ша, цо, Дела, цо хӀу ба, шаьш тӀом бина бара цара. Ша ву лично тӀом бина, къаьхьа де боху, шаьш дина тӀом бара. Цхьамма бара, Дела, ахь тӀом бина, и 300 тысяч нохчий велла, он цуьнга элира. Иса, сунца шаьш бина олу цара тӀом, первый тӀом, первый цхьа гӀазкхи вийна, вай цхьа сунца церан ву, коьрта чохь белларш нохчий бу, хӀокхара тӀом бина. Белла, ненаш белла цу тӀом болуш, хила хӀуманаш ду цу юкъахь. Вай ма ца багӀий цхьаннига хӀума, я суьйлаш ца бах, я гӀалгӀаш ца бах, кхин цхьанне къоме ца бах вай шу. Я аша гӀо ца дина ца олу вай нохчашна да цаьрга. ЦӀа тӀех ца туху царна вай цхьа хӀума. А вайна цхьа хӀума ала гӀерташ ву, дӀаваьлла схьаваьлларг. Адам доьгӀуш, къастош беш болх ма буй хьо, Александр, алсам баьккхина. Цо дуьйцу дерг шайра гуш. Ица хьажа чу Ӏийса хьажа. Моьттуш ма ву, тера ма ву и сурт тӀехь. Ва Ӏийса. Хазрат. Хьажас и чу кхоьссирий цхьа нохчий хӀумаш и дуьйцуш вара, и чу яийтирий цо? Дас. Нохчий хӀума чӀогӀа хаза хета, нохчий хӀумаш дац, чӀогӀа цхьа хаххале дац, дог дуй, шовкъе хуьлу хьайн нохчий хӀумаш, и хӀумаш дуьйцуш нах. Шу лаа гулдале хӀо долуш дийнахь. Иса, хӀун дира те? И цхьа хьехамаш, и цхьа нохчий хӀумаш дацара цхьа, иштта хӀун дира, деша ма ца доьшу, дийшира те ас, чохь вацара? Дукха дийцина, нохчий хӀумаш дийцина, бусулба хӀумаш дийцина, соьга ладугӀуш цхьа а вац борз. Хьан ма ца ло цхьаммо. Има дийца аьлла бах, цхьам ялх ваша, цхьа йиша бу уьш, и накъостий ваша, бажа ваша. Цо, цуьнан дас даима дийцар бах шайга. И хӀара ду шуна, важа ду шуна, цхьа етташ хӀума а ца лира, дуьйцуш, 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 мац лаьцна а ца, иштта дац, как хьалоцур ду бахара бах, хьалоцу бах беро, и воккха мел хила, хӀа, и дан ца деза, важа ца дан деза бохуш, иштта дац. Дуьйцу цундела, хьалуьйцуш дуй те, иштта, хьуна мотт ма моьтту дуй те хӀара, иштта, хьо адам нислуш хила там ма бу хьуна, иштта моттарх. Эбин хӀокху дӀа ца гӀиттарх, нислуш хила там бу. Ас боху, хьалоцуш волчу вай верг, со вегӀарш ма ву чо верг. Хьалоцуш хетий хьуна тӀе? ХӀунда ца гина хьо вегӀарш схьа а? Хасто чу веана, хӀара тӀаьхьа эмкалш хӀиттина Абу Кирилл вара-кх. Цхьа караван ялош веана, суна кхочуш веана, сан кхечарна тӀе а хӀоьттина. Маца вара, со ма ца хилла жизни. Хасто. Соьх мостагӀа веана, кхечарах хьайн доттагӀий бина, суна чу гӀиртара хьо, бакъдерг дийцалахь. Валлахь, со кхетамехь ца хилла, со хӀума аьлла. Ӏийса цӀахь кхин хӀума дац, цхьа цӀе ял бохуш, валлахь, цхьа этажный домаш догуш, цхьа ду бохуш, хьо ма ду хиш, ма дуй хаьа хьуна. Делла да, суна хеза дац, Дала диканиг дуй. Хеза хӀума дац суна. ГӀалас а пожар яьлла бохуш, цхьа хӀума ду-кх туьйсуш точно. Валлахь, со цӀа ма вац, цӀа кхаьчча хӀора ду. Эс хьуна сан телефон чохь, интернет чохь хиларх гур ду суна, иштта ца хаьа суна. Хеза хӀума. ЦӀе яьлла бах цо. Дагах доцу меттахӀотто. Амин. Нохчичун хӀума, нохчичун хилла хӀума зим далахь, новкъа ду. Ӏийса фрукташ мичара ю шу цигаренца, милош, мичара ю вай местный ю фрукташ? Местный яц. Местный яц, турецкий ю, иранский ю, тӀаккха гонахь регионашкара ю, Краснодар, там, эцци, Ӏайш, и хӀумаш яц. Нальчикир, разно. А турецкий хӀун ю? Турецкий, иранский хӀун ю, Ӏийса? Иранский помидораш ю, наьрш ю, хӀун ю церан, апельсинаш ю, дукха хӀумаш ю цигара. Баклажан. Берсер ву, куьйга бен Ӏаш, берсер. И цӀе ял хьажа гӀерташ вара Инстаграм чохь. Сан ям ю цигахь цхьа движение. И цхьа ду бан хӀинца хезира суна, раз кара ца йира суна. Хьажа волу суна. Хьажа, Ӏийса, Инстаграм яц сан. Хьаллатве берсер. Да, чам боцуш цӀе ма еллера, чуьра аравуьйтуш нах ма бара бераш карахь долуш. А хӀун дуьйцу, а? Ала. Я. Лахара хьалакхаччалц йогуш яра фасад. Ударом бац. Ну, и дукха, и цхьа мультик яцара, и так сойдёт бохуш, цхьа дахка бара хӀокхо дӀаеш. Оцунна даьлча хуьлуш хӀумаш ду уьш. Берсер марш вогӀу, вуьсталуш ма вац хьо. Делера маршалла хуьлда, борзо. Эрнахь волчу хенахь, иза одессит вара соьца, чохь ваьллина вара иза. А шайн начкар, говорят, был любитель иштта. ХӀора камера юххе а воьдуш, легга чу а кхуссий, хьан шех лаьцна хьан хӀун дуьйцу хьожуш. ЛадуьйгӀа бара-кх цо. Марш вола, бесар. И хӀун элира, со чохь вуй ца хьуна, хӀума олуьйтур ду со, вац со лично, цхьа хӀума. И ма хӀинца цундела дуьйцуш ма дайца ас, СМ. Аш легга кхуссий ладугӀу, хӀора камери чу ван, аш шен луьйш нах карийча оха самукъа долу бара цунна ван. Завтра всех ша беш кхана дӀанисбийр бу ас олий, иштта. Аса, хьо воцучу хенахь ван, цхьа усердна, со хьал ца латош, цхьа уккху чохь ван. Бакъдерг дуьйцуш ван, веза ма ца веза, берсин ас яйтина видео, хьош ма вац ван, и хӀун ду, да, и просто вайшин юкъахь хӀун галдаьлла вай. Дела да, АСМ, со чу валаза дукха хан хир ю хьуна просто, абсолютно. Хьан суна самукъадер дуй хаьа, суна и видео гича дац, цундела яйтинера аса. Вайшин галдаьлла, абсолютно, хӀума ду моьттуш ма вац со. Да, да, бу. ХӀума дуй цигахь, берсин, хӀун де? ХӀума дац, со къас ву-кх, как вчера и позавчера. Аса, короче, хьо воцчу хенахь, цхьа шайтӀа хилла, дуьхьал волуш ву-кх со, хьал ца латош. Мила хӀума ца хаьа суна. Ва билла, ахь аьлла хӀума долуш, дина хӀума долуш, дац хьуна иза ца безам. Аса силха хьовзина къасса, Макс. Итта аса экран тӀехула дерриг хьовзош хӀума дийр ду. Суна хӀолза, как его? И фаворир дӀаваьккхина со цхьамма явна, цхьа оьгӀазваханчух тера ду кху чохь суна. Ас хӀинца экран де, къинтӀера вала. Экран де кӀур а тухуш, хӀинца хӀума дийр ду ас, дац хӀинца, я вала. Эсан, ша бек дӀа шу толахь цига. Йо, йо, дерриг хьовзош дац, берсе, дерриг хьовзош. Пхьид ма яр вай, походу, эсан, за пхьид морзи шу кхушшина, кхушшина. Яр, яр де. ХӀума лачийша. Короче, веста, веста. Дела, и процедура йолуш хууш бац хьуна, берсе, дага ца йогӀу, да болча, дукха болча. Ца йогӀу дера хӀокхарна компьютер бен кхин хӀума гуш ма дац. И морзи чу пхьид кхоссар вообще страшный процедура ма яри, а хӀун дуьйцу а? Сан накъост вай дуьйцуш хан и процедура вай, юьйцуш Масхадов выступление йолуш, къакъ олий, и прервать йой вай. Аш ца лачкъина, етт хьа ца бахь. Морзи чу пхьид кхуьссуш ю шуна олий, цхьа йоккха стаг йист хуьлуьйту бац. Масхадов луьйчуьра са вой. И долуш дара, как раз и хьаьжа, массо а меттехь телевиденеш ма яри вай, да, цо юьртахь. Раз со юкъа буьйлар къинах, да, пхьид кхуссий, берза пха багош вени ма яри. И хӀун деш дари, берза пха хӀун деш багош бара? Дела да, хӀун де, со берза цӀог тухар, чтобы влюблялись, по-моему. Пха багор ца хаьа хьуна? Пха буй, иза хаам, хаьа суна, хӀинца забыл, хӀунда багош бара? Иза къовлдинчун бари тема вач ву со. Да. Давал процедураш дукха ма яри, цо ещё не говорила. Шун хьовзош верг даго, шун хьовзош дол дусуш баккхий дуьйдуш ма яра. Дол дусуш, уьш дол дусуш беш даг боху суна иза, по-моему, и хӀун дол достар, иза цхьа туьха долуш, цхьа движение яра иза сан. Ва, иза И хӀинца хӀокхахь лелош ду, и хӀокхахь леладо дол дустар. Мох баьлла цхьа догӀа де догӀуш хенахь дац и до, гӀурбан дийна хӀун яри, бегина дала уста бла церан даьӀахкаш яц, уьш хича иза и процедура йойзу со. ЦӀерга кхуссий, уьш ягош дац, уьш ягийча, и мох, чӀогӀа мох баьлча, догӀа тоьхча, и сосийча дац, и движение йора. Единственное, сан накъосто йора суна движение. Сан йолх зайна кварц буста-буста, хӀу алар суна сан? Яъни квартив. Вот, да, уха, да, уха, и кварц буста-буста, яъни йоьжжа хьа да, да, а цо гӀоле ду, йора суна балдерг аьлча. Суна, цо бен корта лучу хенахь, цкъа по сегодняшний день еш яц берцер. И сай ма хуьлу, и процедура Ӏамо гӀертара, со что-то у меня не получилось. Расхождение чӀогӀа ма хилар, хиларий? Дера хила, я ах йолу расхождение хилар цигахь. И пхьид дина суна дицделлера, и пхьид морзи чу кхоссар, и чӀогӀа страшная процедура ма яра, и эккха а ваьккхи, и ваьккхаш а, ваьккха волий. И уггар страшный юкъ, и самый страшный, и яра кхо. ХӀинца ша юкъ ца яккхахь, хӀун дийр ду ца хаьа суна. Дустар а. Телефон тухий ма дуста хӀокхахь, до, цхьа километр 20 телефон тухий, дол дусташ. Да, аьде олу, иштта, и хӀума леладо хӀокхахь. Дистанционка юй? Телефон чул, до, туьха таса олу, йо, газ тӀе, цӀе латий, туьха таса, туьха лилгӀирий, всё, там ду шуна олу, лилина. Дела да, бакъдерг аьлча, дистанционка ца хаийла суна борзана ваша. Иза хӀума лулахь, ца ши йоккха стаг яра, цара леладора и хӀума. А леладо и хӀума, шинзе дош ду и хӀума. ЧӀогӀа гӀо гӀур цунах, нормально. БӀаьрг лаьцна а варе, туьха а хьовзадо, юха сингаш латош, кӀура а тухе, юха и туьха оцу хи, юха цӀе тӀе кху йоккха процедураш яра цӀе. Не, кӀур тухар, иза, по-моему, лучшая процедура, кӀур тухар уггар диканиг ю те, ма цунна аса. Я и муфтис и кӀур чу вуш дӀатухуш бо, иза цо цхьаьна хестош, разрешённый йолуш, ду и кӀур тухар. Бераш и цӀийш дац, хӀокхахь и юха звонить йо, я иштта дол дуста олу, юха цу дол дуста, юха иштта туьгӀан, туьгӀа, пертӀогӀа туьгӀа хьовзаде олу, хийла бераш гӀоле хуьлуш. Закон, Ӏаш бу хӀокхахь нах, и хӀума чӀогӀа и дистанционно далахь, муха далахь, действовать йо. Дала дарбане хуьлийтийла иза, божа Дела да. Вай дайша цхьаъ доцуш лелийна хиг хир дац кхуза тӀаккха. Дела, бесар, и хьуна а бен, и корта озар дац, цо хах воле дегӀ, ши бӀаьрг хьабоьллалой дац, сел ма даккхар дац, сразу гӀуде ма вер бо дегаш. Ну да, хила ца хилла хьажа дуста и. И дол дуста, бӀаьрг хила ца хилла хьажа дуста. Аса единственное, и процедура яра сан за, мо эр ду, дего тӀелоцуш, хах оле, за дӀахуьлуьйтуш хьо. Баккхий нах бар, барий хӀума деш ве, йо, баккхий нах хилар, и хӀума корта ву. Аслан цу хенахь баккхий нах бар, и цӀа сан накъосто дора, и хӀума. Соьлла цхьа ши шу вукху иза. Хьан вола ислам олу. Шайда хила дуьхьал волу иза, и мах набивать беш ва. Со-м уже охьахиъна ма ву зай, подготовиться дина, сдаться дина, нет, хӀара дӀаволу-кх суна, ва. И дуй те, хӀара ахь дукха лелар дуй те, важа дуй те, олу, дог эцора цо сан, ва. И корта ца узуш ва. Очень много разговоров было. Не, и без, и расхождение муха хуьлуш ю те? Со цунна тӀехь кхуьуш вац, со ма чӀогӀа расхождение хуьлу. Дела дас. И цхьа корта ма бу иза, но и расхождение иштта йоккха хилар, я тоже не могу догнать. Йо, оза ма бина, йо, тап волу шен метте дӀахӀутту-кх, да? Йолу, йолу, тӀаккха ша дерг ма цхьатерра дӀанисло. Ну, со тӀехь кхуьуш хӀума дац, сан Дела да дац, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу. Я б там пошутил, там платок перетянули, аьлла, цхьа цунаш дуьйцур дара, ну, ты сам можешь это измерить, ва. И любой чун проверка долуш ду-кх, да, цхьа шеко йоцуш, дуй, долуш хӀума ду-кх. Не, не, и хьуна и отклонение, хьайна гина хир ю хьуна аса. Дера гина. Йоккха отклонение. Ткъа хӀара цхьа корта бен, бац, оццул сразу хӀара муха хийцало те олу, ты начинаешь думать, ва. 5-10 сантиметр верзе олуш хуьлуш ю-кх, да? Дела да. 5 метр хуьлуш ю цигахь, ва. И суна а гина, иштта и расхождение яц. Точно хуьлуш ю. Бакъдерг цхьа хӀума а дан, цхьа хӀума ца хууш лелош дацара иза. И 100% дерг ду-кх. Не знаю. И хӀинца кхана селхана юхадаьлла ма дац, хӀинца сан цхьана хенахь дуьйна дӀадохуш хӀумаш ма дац уьш. Цхьа 50 лет, 100 лет назад дуьйна дӀа лелош хӀумаш ду уьш. Дукха цо кхин хьалха дуьйна, дукха хьалха дуьйна. Кхин хьалха, цхьа ах доцуш дац хаза, цхьа ах, явно ах ду цигахь. Генара хӀумаш ду, генара хӀума ду вообще. Бойза хара, хьо иза ма ву, я надеюсь. Цхьа нованиг хир ма вац йо. Аз хаза дукха хан яьллера суна. Короче, связя вац. Включил и лёг спать. Эсэм, шайга дӀа чу кхоссалахь хӀокхарна, со хьал ца латош берш буй? Всё, полностью, всё сжечь, кура баккхаш, шадерг. Хьахийта, уй, пхьид хи чу кхуш, хӀара берза пха вагош, балбийр бу хӀинца. Бохург аьлча, и берза пха, и пхьид царна жима собар деш хӀун дара те вайшимма? Дика ду тӀаккха, и кхин гена болай, дийр ду. И ду опасно хӀума ду, и шиъ цкъа бага Ӏаддита деза. Дика ду тӀаккха, собар дийр ду вай тӀаккха. Салам маршалла ду шуьга, кӀентий, берсер, маршалла. Сов, сов. Алла леррина гуш шу гудала лердой шу. Делера маршалла, хила бу везар. Да, дӀадохна, со. А вуьйцу аьлла, масала, гам гинера суна, вистхуьлуш воцуш ван. ХӀаъ, чу воли ладугӀуш Ӏакх со. Кхин керлачуьра хӀума а дуй, массо а могуш ларош Ӏай шу. Салам дац. Хьо муха вала, болх беш вуй хьо, бу везар? А, вац со пока, больничный ву хӀинца. ЦӀа ву со пока. И цӀахь волчу хенахь, я подразумеваю, Нохчийчоь, то есть хьо волчохь цӀахь ву-кх хьо, вуй? Во Франции. А, да, на больничном, чохь ву-кх со. До конца мая цӀа Ӏийна йо, аравер ву-кх балха. На ход хӀоьттина уже. Дала маршалла дойла цхьа зуламийн хӀума ца хилчахьана, Дела дагӀа. Де деза. И с возрастом, и цхьа хӀума хӀотталар, и ба. Жима волуш и хӀумаш хаа ца лура. ХӀинца хан яьлча, чӀогӀа хало гӀуллакх и цхьа, что-то те заболело. Тяжко бывает в жизни. Ва. Ва, аса велха йиш ма яц цхьа ван, ну, такие иногда бывают, боли. Берсерг ца хилалц дац, цхьана со уьш аьлла, юха сарра цхьа а дина, хӀума ца динчу санна, любой метте дӀа а воьдуш, схьа а вогӀуш, дилхьана дӀа ма яьлла. Де, дийнахь сарралц болх бо, юха буьйсанна сарралц гӀеркъам лила. Да, жима волуш дара мила вогӀу. Вай сара, это в молодости можно было. Сатассалц цхьана лела, шабашки лелар кхуьра. Сатассалц дӀа а ца вуьйш цхьана шай лела, хьан ву, дийнахь сарралц болх бо, юха, буьйса яккха. Хьаста, берсерг вай шича ву. Турник тӀехь любой хӀума еш вара кхин, дагадогӀу суна, къаьхьа де дора цо турник тӀехь, дац. Юха цхьаьста, короче, телефон тӀехь къамел деш, иштта. Гена йоций турник шумина бах, площадкина бах, шен юха дӀахьоьжуш араваьлла ша бах. 20-30 турник юххе вахаза хан яьлла, кхин дукха. ДӀахьоьжуш Ӏаш ву ша бах, ай, бераш ду бах турник тӀехь, ткъа цунна шаьш лела, хӀинца шаьш иштта цецбоху хьуна аьлла. Ткъа тӀе вахана ша, раз а тӀе кхозуьйлуш ша, подтяжки, цхьа подтяжки хьал ца вахаза ша бах, юкъа берашна хьала эхь, просто кхочуш волуш санна Ӏа а Ӏийна дӀаваха ша бах, да, муха хетара. Да, юккъана юкъавелча, иштта нислучух тера ду бакъдерг аьлча. Иза особо 30 лет тӀе а кхузаллаза хьалаваьлча, цо хӀун дийр ду цу тӀе? Не, ша хьалха верниг хӀинца шен далур ду моьтту, шен дог-ойла яц. Ера шен бах дац. Берсерг сан тахана а йира аьлла хета суна тӀехь. Любой. Да. Хьо меттиге, со Ӏатта чохь дӀатоьхна ма яра сан, мила. И турник яц со. Нет. ГӀуллакх ца хуьлу цунах, иштта хан яьлча. И хӀора дийнахь, ца ах сахьт дайна хан йиш хӀума ду иза ван. Если ты этим не занимаешься, всё, хьуна дайна. ТӀе а кхозавелла, повисел и ушёл бен, гӀуллакх ца хуьлу цунах ван. Там каждодневный труд, хотя бы по полчаса в день. А, лелош дац, всё. Беза, коьртаниг жима яц цигахь оьшург. ХӀан-хӀа, жима волуш ша дерг атта ма дай, цхьа жима волуш хьо фактически цомгуш ца хуьлу, оцу когаш Ӏуьйра лелча а мега хьо жима волуш. Аса-м къахьега дезаш хӀума ду иза. ХӀора дийнахь жим-жим, жим-жим. Я ца леладахь а тӀаккха. Не получается у тебя. 600 мел бу? Где-то 700 метров от уровня земли. Иза салам бу кхузахь. То есть река впадает в океан, это переплыть, да? Со и сан накъостий. Важа ма вац жизни никогда цигаьрка, веза ма вац иза. Армия спорт против халупа, он был чемпионом Белоруссии по дзюдо и самбо. Ах, со цуьнца царна дӀа чу кхоссавелла, чу кхоссавелла, переплывать дӀавахана тхойшиъ. Тот-то плывёт. Уже саду, уже я не тяну. Ас и нека мел ду, и дуьхьал болу бериг бац, и мел гена болуш бу-кх суна юххе хуьлучара. Со юхьаьжча, фактически я никуда не поплыл. Резко юха а вирзина, иза баллон хьа а эцна, цу тӀе а воьлча, дӀа а ваьлла тхойшиъ. Ну, аса агӀор, цхьа муш, цхьа снаряжение йоцуш, адам даьлла хир дац, чӀогӀа крутой бериг ю иза. Как-нибудь покажу. Цхьа метров 20-30 тхойша хьалавели. Короче, кхидӀа валур вац вайша, охьавосса веза вайша аьлла. Когда мы решили, Дела дӀа охьа ма ца воссалура тхойша. И нам пришлось лезть дальше. Сан накъост, иза китайский тапочкаш вара, со когаш Ӏуьйр вара. Вон часа 4-5 мы туда, за день къиза хьалавели тхойша. Суна за машинал даккха тӀулгаш хьа когашка лар охьа а йигаш, цхьа къиза хьалавели тхойша. И сайн ши ког цӀих буьзина буй, эца буьххье хьалаваьлла, паргӀатваьлча бен, хаа ма ца хиъна суна. Эцаьрга хьажа а меттиг йоцуш, напряжённое положение яра иза. И хи чохь хадийча баш хаа ма ца ло, берцари. Зорде, берцари, хьо лазаш хаа ца ло, чӀогӀа ву аьлла дуьйцуш ду, а пончаш кхуьйсуш ву, я хӀун дуй? Не, не, сан йиш яцара цуьнга. Опасность была постоянная. Любое время мог сорваться. ТӀаккха хьайн когаш ва, суна-м цӀий ма деана бохуш, цаьрга дӀахьажа ойла йиш яцара хьан. И аьлла гӀерташ ву со, чӀогӀа меллиша это вопрос второстепенный. Баш чӀогӀа стаг вац хьуна, мело, Делла а вац. Я о себе не очень высокого мнения, но со верг ву-кх со. Когаш хедийча хаа ца ло суна бохуш хилча бах аса. Плавание йицехь, турникаш юьйцахь, спортсмен. Аса сан эца коге хьежа, у меня времени не было. Опасность постоянная была, бо сан йиш яцара, уьш лазийна хаий, цӀийш ихна хаий, у меня времени не было. И аьлла гӀерташ ву со хьо хӀинца, и сан кхечу агӀор дӀадерзо гӀерташ ву айса. Видимо, ты не плавал. И Андрей, Ӏайса, тӀе ца нисделча тера ду, Ӏайса, Ӏайса, и момент яц хӀинца, цхьаболчарна. В основном хӀинца шен меже яьккхича, дац, и метталла, и шен яьккхина ца яьккхина ма ца хаьа. Иштта ситуация. Хьолло. Вай, и ду, со хӀинццалц ойла еш ма ву, шу хӀинца суна дуьхьал хабарш дуьйцуш дерш. Бола адамаш ду те я роботаш бу те бо, хӀинца тӀаьхьа кхуьуш ву-кх со. Меже яьккхича ца хаалуш, когаш хедийча ца хаалуш. Ӏийса орган дехьа волу, сехьа волуш, дика некъ тоьхна кӀант ву шуна. Дела дара. И хи чохь, и Берсаре, хи чохь некъ деш кӀадвелча дац, и чӀогӀа дика ситуаци ца хуьлу бакъдерг аьлча. ХӀинца орган хьахийнарг мила вара-м ца хаьа суна, Дела ваза. Иногда голлелц бен ца хуьлу, и цу чохь саца ца ло, до того чехка хуьлу и цо. Цу чохь саца ца луш меттигаш хуьлу иногда. Орган ши-кхо ткъа мара туху, переплыть ма дора. Доккха ма дац орган. Вот ты так думаешь. И со Ӏача, и чу хахка, голлелц бен ца хилар, и до того чехка долуш хилар, и латта ца луш. А, иштта чехка-м ду дера, чехка ду орган, но некъ дан волавелча, кхо-биъ ткъа мара туху, переплыть. Доккха шуьйра дац, доккха дац. Делла, шина атагӀа юкъахь догӀу дечам, чӀогӀа шуьйра хуьлу иза. Чехка хуьлу, кхин лакхо итум кхал шуьйта атагӀа хьалаваьлча, цигахь хуьлу чехка Берсаре. Давал цигахь чехка-м ца, хаза ду и цигахь просто, это, ущелье эти. Марша ду, марша. Салам алейкум. Марша ду. Вассалам. Ва алейкум. Ва алейкум салам. Ма хаза вовшахкхетта Ӏаш ду. Шаьш доьлхучун хаьа хӀунда ца хоьйту, ца хоьйту. Юххул цхьаьна цӀа дан гулделла дӀагӀур ду вай, ва, штурмовать будем. Берсаре, иза хичаш дийний вай, и деши хӀума дуй хьош иштта, и даккха гӀерташ адам, да, дуй вай цӀахь и. ГӀамашца, кхечанца, хишца. Цхьа интерес йолуш и. ХӀинца вистхила Гога вац кхунна. Шича велахь, маьхча велахь ву. Ша йолу инструмент хьаэцна ша бах. Вайши санна проверке вахийта улле. И ша суна хаьа, примерно хир долуш меттиг. Металл ца ша хьаэцна ша бах ва. Вай, да, вайши. Цхьаъ караяхь, короче, всё, тхов доли дуй хаьа, замолчание. Тхо дац хьайн бац ца цирк, хьуна заьӀлур ю-кх. Селан вон йир со Гога. ХӀун деш бу, хӀун деш бу? Могуш буй, масала? Нормально. Цхьа минот яьккхина, волчу хьавеара со. Кстати, цхьа маршалла делира? Делира, я, что там, хӀумаш хаьа кхин суна, Дела, по-моему, хьо цхьаъ бен вацара элира моьттуш ву со цо. Берсаре, нохчий дукха буй хьо волчу агӀор? Хьо волчу агӀор дукха буй, нохчий дукха дуй шу, Берсаре? Нохчий кӀезиг бу иштта. А, нет, не про нохчий, дукха бу, адамаш кӀезиг ду тхо, Асема. Хьуна юххьа Япони ю хьуна юххьа, я хӀун ю хьуна юххьа? Ю Япония, Китай, Корея, вся шайга юххьа юххьара. Вай хила меттигаш ма яй уьш. Я дера, хӀинца как раз Зурзуке дӀавеачхьана шадерг меттахӀоттар вай ва. Шайн карташ дохуш, дӀавола, Со чу кхоьссина карта дагадогӀу шуна, Дела дӀа ма хаза. И чӀогӀа ю, бакъдерг аьлча, и чӀогӀа ду. Японцаш чӀогӀа озабезам бу хьуна. Японцашна дукха меттиг елира цо, ах Ингушетия, хьал дуьненна ах Ингушетия яра, ах Япония яра, и чё-то там второстепенное всё было. И чӀогӀа активно вара хьала тӀаппа, вай иза. Волуш ву хӀинца. Волуш ву вуй? Бош ву. Кхеча чохь ву. Зурзугезе аьлла ю, СМ. Шабеш бабайн, мича бахна те олу со. Уьш и хилла аса архив чу кхоьссина. Ю архив чу ваьлла, дӀа чу ваьлла, ша верг цигахь ву-кх. ХӀинца-м кардаьхкира шу аьлла. И Ламан Марзо йолуш ши хӀинца. Вот и яйна аса, да, вообще я её потерял, хьалха. Даже нет-нет. Соьга сообщение йоуьйтуш яра иза, хӀун деш ву олий. Ну, потерял. Ламан Марзо яц, моьттуш ву со. Цхьана группе чу ваьллера со, СМ. По-моему, Нартада юьйцу, Нартада яра моьтту суна. Короче, и жуьгтийн байракхаш, армянский байракхаш, дуккха байракхаш дӀа а ваьккхина, нах бу йолуш цара. Дуьйцуш, дуьйцуш, дош дешан деш, Дайлан вац шу, нохчий гӀалгӀай бен, схьа ма вац шу. Зачем вешать израильские, армянские флаги, я не знаю. Походу, жим начинаешь разводить. Хаа ма лой суна, мила ву. Цкъа я юьтки гина нах бац хьуна, основном берза. Иза узу чу Дела да, жим меттавалло, хьаьжира со кхе. Салам бохуш. По разговору валле волчух тера дара, и он тоже был. Аса дийцинарг чӀогӀа хазделлера суна, иштта, какой-то в Ингушетии жил какой-то кузнец Вакулова. Ну, цӀераш кхе, я по-своему говорю. Аса декъаза волуш хьенех, о, аса кузнециг ша хьо оторвать йийр ву аьлла-кх цо. Такой весь хилый, кузнецу говорит, я тебя оторву. Дела да, кузнецо боху бара, ахьа со оторвать вац, цецвала хӀума, ахьа суна хӀума доху, цецвала хӀума дац. Хьайн дена йиттина волу, суна йитча хӀума ма дац ахьа, боху бара цо. Дела да, и хӀума чӀогӀа олуш хилла хьуна вай, да? Да, кего беш, ша беш нохчий гӀалгӀай бен ба бац. А зачем прикрываться израильским, армянским? И оцунах ца кхета со, Дела да, ца кхета. Мне сайн са кхета дерло. Мне западло. Аса кху чохь цхьа цӀе лелайо. Кхин генара сайниг лечкъош вац со, но тем не менее. Сан нехан цӀера царна шена цӀераш дохкуш вара. Эс нахах, я их не понимаю. Ламанов, салам-Ӏалам доцуш, Ӏаш ма ву, ла ву. Юкъе цхьа сазор ца долуьйту боху, Ӏарсам юкъе вала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу, ажмаӀин, амма баӀд. АллахӀан лайшка. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахӀи. Оцу ав шорта бусалба нах бу. Айо, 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 хӀара муьтха дера, айо. ХӀокху ламанхос и баӀд ца алахьара, хӀара тоххур ван, Асудитин хӀара ма баӀд олуш дика ду-кх. Я даже не понимаю, что это. БаӀд ду, короче. Старый маршо. Маршо ду массаьрга, могуш-маьрша. Маршо, маршо, лама. Салам алейкум. ХӀун деш ду шуна? Феминисташ уволить там ца бинарш? Феминисташ, трактористаш, бойсар, маршо. Сийсар, суна ламанхочун чӀогӀа атака ма йинера цара, расследователь, спецкорреспонденташ баьхкина, шу да, баьхкина, аьлча цхьаъ веана. ЧӀогӀа. И СМ, и за полицейская академия боху, кино дагайогӀу. Йо, йо. Цу чохь вара-кх цхьа таьккхал байре вай, аса массо а хӀуманах участвовать ца дина аьлла, оьгӀазвахана. Лаьтта хилира, в капот он корта бетташ вара-кх. И со веача ма ца волу кху чохь цхьа движение вай. Со дӀа а волуьйтуш, шайна луъург ма кегадо аса кху чохь вай. Феминисташ, расследователаш хьа боху шуна вай. Иштта дӀа ца бохучу хенахь, 3 даьлла 4 сахьт дара иза Европехь. ЦӀахь 6 сахьт хир ду иза. Хьо волчохь масала. Со ара а волуьйтуш, шайна луъург кега ма до аса кху чохь вай. И хьаькамаш бара-кх баьхкина, ши-дерг замдиректорш, иштта разный хьаькамаш боху хӀокху чуьра. Бо, Дела. ӀатӀа, ӀатӀа бора аьлла цаьрга. Дела, ала, бе. Кута хӀума дарий аша аьлла. Ицца дарий анекдот дӀадолуш. И вообще чӀогӀа яра, и движение. Давал, кута хӀума дарий аша аьлла, висталлаг, и вообще театр абсурда бой, дӀайолуш лаьцна я. Не, цхьацца маневраш ю церан, церан хьенан ца хаьа суна, что один на меня тоже тут начал катить. Тхан арми ма яй, бохуш, дӀаволале кхунна. Да, чу мел кхуьссуш, чу кхоьссина, хьайн расслабленном состоянии волчу хенахь, тебе же не хочется их слушать, ва. Цхьа буьйху обратка еллера аса. Хьо къаьркъа мел ву бахара тӀаккха. Ни о чём больше уже невозможно говорить. Хьо мала мел къемат де аьлла, отмазался на этом бы. И Зверев ма аьллина, полностью бехвелла, дений, нанний детташ дӀавахара. Зверев цӀе яккха мегаш дац, короче. В смысле? И сахьт хьахийна аша, хӀун хьахийна аша? Эй, Берсер, дӀавогӀуг, дӀавогӀуг, и цхьа ЛГБТ, и цхьа пал юьйцу вайна юкъахь дуьйцуш товш де, цхьа дӀаволавелла, хӀунда аьлча ЛГБТ-н дуьхьал дуй шу, хӀунда аьлча цхьа типа иштта. Собар дела, собар дела, собар дела. Цхьа секунда шен запись вена вара. Ламан гӀо, юха хьажийра аса яйтинчун. Ша йоьдуш йолу тема гирий хьуна, цо диццина долу къамел. Царна иштта дӀадахьа цхьа къамел дӀа вена вара иза. Вара, вара, хьажийра со. Вара, цо хьалха Цу чохь диццина гирий хьуна дуьйцу? А мила, Асем, а можно дуьйцург мила вара аьлла узнать, и соьга дийцинарг ма вац те? Ву, ву, и хир ву кхин цхьа воккха стаг ву ша. Мухьаммад. Всё, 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 да. Сийсара полностью егицина. Шен дагахь иштта. Хьабеана вара иза, вукху ца хилла. Юха и тема яц, и юкъа хьалуьйш Берсер, я, да. Собар дела, собар дела, хьо гена валле, иштта и Зверев вуьйцу, я, и Зверев и сахьт аьлча, да, цхьа буьйха дений, нанний детташ, дӀавахха, да, и ма аьлла. Я, Собчаке интервью дагайогӀу шуна? Нет, он сказал, исправиться бахара цо. И Зверев хийцавала йиш йолуш ма ву Асем. Он сказал исправиться. Хьо ца кхета. Киркоровни, Баскиновни хӀун до вай тӀаккха? Царна уьш а дохко бевр бу хьо в той жизни. Ты просто не понимаешь. Шунаш цхьа жима кхечу кепара бу, кхузарнаш нормально болушух тера ду-кх. Со конкуренци йолуш, кхузара опытнаш дӀа а баьхкина, шайгара меттиг дӀаяьккхина кхуьйрийта моьтту шек ву хьуна со-м, Берсер. Делла, кхузахь дӀаяккха меттиг а ма яц, хӀо хӀорш чӀогӀа вахойшина бу, хьаьнгара хӀун йоккхур ю кхузахь. Сидят плотно. Просто шунаш цхьа жима дог цӀена бу, наши хотя бы умеют манипулировать, прикрываться. Да. Берсер дац, хӀо 23 шарахь дац, кхузахь со ца кхочуш меттиг йисина яц. Суна цхьа иштта цхьа явно хӀорш шаьш ду бохуш дац и. И нах гина ма бац суна. Валла бац. И цхьа шен бала болчун кара ма бу иза миччахь а. Цхьа бала болчу тера ду-кх цаьргахь. ХӀинца 300 там тысяч вогӀу араваьлларг. Уьш гур дийна, тӀетаьӀа пачкани арабуьйлуш ма бай, номер ма хи дика хьалегӀанор ю ала еза. ХӀинца треть населения араяьлла-кх вай. Иза треть населения араяьлла хилча, каждый чинца, вай цӀахь мел волчун, цхьа гергара стаг ву, иза араваьллачу юкъахь вуй. Дера ву. Эрса, хезаш ву хьо, Эрса? Приём, приём. Хезаш ву, ламанхо. Аса м 300 тысяч по Европе олий, цигахь олуш и цифра. А кху Россия, по-моему, больше даже живут на выезде. Россия. Ну, бита Россия беш, шу цхьа Афганистане болуш санна защищённый бу. Европе шу бай чӀогӀа цхьа уязвимый яц. ХӀинца и 300 тысяч юкъара нах, каждый чун гергара нах бу. Цхьана деваш ву, ненош ву, воккхаволуш ву, кхин вожа дац, каждый чун дац ши цхьа гергара стаг ву кху цӀарахь. ХӀинца иц непосредственно иц ЛГБТ яц, вала представлять еш ю, западный. Иц юкъахь кхуьуш бераш ду церан, шаьш бу уьш иза юкъахь Ӏаш. ХӀинца получается, уьш шаьш бераш заразиться дина, как от вампиров, ЛГБТшникаш хилла царех. Ну, и что ли? Ну, это же тема для разговора, брат. Къамел да. Дийца, дийца, пӀелг хӀотта, пӀелг хьажбай. ХӀума ду иза. ТӀаккха сан гергара нах ма бу цигахь шортта Ӏаш, Австрехь бу, Швейцарехь бу, Германехь бу. Так, такой темы вообще она не возникает между нашим разговором. Иштта дехьа-сехьа пӀелг хьажбан хӀумаш ду-кх уьш. Кхин хӀума хаттар ду, хьажа, хаттар ду-кх тӀаккха, иштта дала. Иц нах тӀехь ца хилла, непосредственно в ЛГБТшную среду, как они себе это представляют, иц юкъе дӀабахана болу 300 тысяч нохчашех ЛГБТшникаш ца хуьлу, а вот и нагахь санна иштта и свобода вай Нохчийчохь хуьлий, и демократический хуьлий, да, са и тайпа свобода вай Нохчийчохь хилахь, нохчех ЛГБТшникаш хир болуш бу цӀахь болчарех. Да? И цӀахь берш иштта ойланаш, акха ойланаш йолуш, да, ледара ойланаш йолуш бу бохург ду, и хӀун ду? Дела да, иза, ламанхо, я надеюсь, хьо жима хӀума хӀотташ вац цу там, СМ. И иштта цхьа совет, ну, вай кегий долчу заманахь, иштта там по пальцам можно было посчитать этих людей. Даже никто к ним иштта вот так не относился. Цхьа цомгуш стагана санна, иштта. Барх и нах цхьацца, фактически хӀора юьртахь цхьаъ воцуш ван дацара-кх и хӀума. Я не имею именно ЛГБТ. Цхьа жималче, цхьа крыша съехала, нах массанхьа барх уьш. Просто цу хенахь уьш дӀа а хецна, арахула ца лелийтара шаьш, шайн болчара совцабора уьш чохь. Если кого-то надо было в клетку сажать, в клетке чу валара. Хьуна гина, Берсер, хьуна гина цӀахь? И нах гина хьуна? Да, гина суна. ХӀинца цӀахь гина хьуна, дӀахецаш дегӀаш, хьал санна, хьал шол, хьал гӀун ду иза? Знание, у тебя такое, са критически, са бесплатно волу, он гинийца. Со цӀа возу дукха, ну, я имею в виду, цу хенахь хилларг дуьйцу аса. А, например, и Ойтрер, и са хьайнех даго, собар де, дай даска, Ӏумар бохуш цхьа Ойтрер даго, он и балалайка локхуш. Забрана, я не слышал в комментариях, цунах гӀо дош волуш стаг ца хезна суна. Вайзи хьуна? Балалайка локхуш гина ву суна. ГӀуллакх Яъни, шу санна иштта гӀуллакх дош ца лелла со цаьрца. ХӀинца гой хьуна, хӀинца хьан и боьха пӀелгаш ты хочешь куда-то сунуть его. ГӀуллакх долуш ваьлла. Собар, собар, собар. Сел ма ло, сел ма ло. И ойдрар, и даг ма, Абу Кирилл, хьуна вайзий Ӏумар? Вай со эшарш ладугӀу ас цунна, хӀинца. ХӀинца цаьрца хилар-кх и цхьа хьайнех. Да, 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 цкъа а бац ца соцуш. Никогда в жизни шаьш цхьа сакъера доьлхуш, шайн царна вига-вигар цара. Ну, почему-то они к нему по-плохому не относились. Эца видеош тӀехь ву-кх иза. Постоянно саз воккха стаг ву цигахь, постоянно шен баге кош ву. Цкъа а цкъа цуьнга гӀо бист ца хилла уьш, цо хӀуъа дича, цо хьайн тӀум тоьхча, Ӏадда Ӏара уьш ван. ХӀинца тхан лулахь вара могуш воцуш ван. И тӀом баьлла, и тӀом баьлла, дӀахецна лела со, и тӀом баьлча ван, эца дӀакхуссуш, схьакхуссуш, кхеравелла шен кетӀара, ара со единственный шен кетӀахь. Иза, и ментовской, цхьа жезл карийнера цунна, шен кетӀахь за собой нах ван. Цаьргара капек яьккхира цо. Цу хенахь хилла-кх хӀинца именно хьуна эцу тӀе дало гӀерташ вац со иштта. Разный нах хилла, могуш боцуш хилла, всякие были. Но они более-менее своими родственниками контролировались. А хӀинца до Собчаккий цхьа хьайнех яйина, цара дуьйцуш бен суна и картинаш хезна дац. Это искусственно раздувается, вай цӀахь цхьа къемат де ду бохуш ван. Да, и раздувать деш берш цӀерниш цигара хьаетташ бу, юха хӀокхахь болу хӀара Кутаев вара, хӀара Закаев вара, ЛГБТ, шариат юкъахь, золотой середина карийна шайна бохуш. ХӀорш шен кхин цхьа а да вац и дуьйцуш. ХӀорш бу-кх и дуьйцуш берш. ХӀора цхьа цӀера девдда зудабераш, иштта цхьа обычно, кто их прикрывает, да, ойла йича. И хӀунда аьлла, по правам человека церан кара боьлхуш бу уьш обычно. Хотя там нет никаких прав. Делан дуьхьа, хӀинца хӀокху чохь любойчуьнга хаьттича ван, хьан йоӀ я дан, я цхьа нехан кара яхча, хьуна новкъа догӀур дара, и суна новкъа догӀур дара иза. Любого здесь спроси. Со ца юьтий, иштта цхьа эца интернет ду, дуккха хӀумаш, цу чугӀул дуккха хӀумаш ма гойту. Ты не можешь всё это, или ахь телефон хьаяккха иза, вообще я йоцуш ван. О, кӀантера СМА. Ему, по-моему, тогда кхуза хьавалийначу хенахь первый классе вуьтуш хьавалийнера кхуза. Эс телефон чуьра ара волуш вац, я просто забираю телефон. МаьркӀажа хан ца хилла. ТӀе одеяло тесна, шайга корта, шайга дӀакъевлина, дӀавижина кхара, ас боху, ахьа хӀун ду боху ас. Вайн хӀинца сил ма ю боху ас. Дуьне доху ма ду аха. Телефон хьая. Кхин хӀумма да ма дац бахара со соьга. Дуьне доху ма ду аха. Да, да, это рушится мир. А вай телефонаш ца хилла, мы по всяким катакомбам бегали, цхьа гӀуллакх доццушехь бехлой. Цхьана ор чу довлуш, цхьана плитчикел довлуш, цхьана подвал чу довлуш. Вай ма хилла, вай жима кхечу кепара лелла нах, думаю, чуть-чуть отличаемся. А хӀинца церан дуьне телефон чохь ду, компьютер чохь ду. Другого нету у них. Хьо балхах, хьо керт ахкийта вигча, цигахь, хӀан-хӀа, аьлла йиш яц единственное. Цунна бете хьаьжча гуш ма ду хьуна иза. Дийнахь сарралц беш ахкийта езар иза забар ма яц. Ма дахлури, дахлури берзар. Да, валла. Пушистикаш бу ма бара кхуза, ца гатдеш, ЛДПР, хьайвор ю те, яц те. Давай, запись хьаьнга хир ю те, Ибрахим? Кху чохь валла, Пушистик, хьан оле оцу TikTok чохь интервью хӀума йохку вай цхьанна ЛДПР-ах лаьцна. Зверев цӀе ма яккхала, Зверев цӀе яккха, сразу полностью бехлуш. Дика ду цунах цхьа зю аьлла, цхьа эр ду, цхьа просто шифровать деш ду цӀе. И Кутаев типа, чохь защищать веш, Закаев защищать веш, иштта канал йолуш санна хӀара иштта чу веана шен йогӀуьйтуш вара. Кутаев защищать, муха вай ЧГТРК, мила вара? Чингизи де доттагӀа вац? О, вай хӀунда веш ву защищать Чингизи де доттагӀа? И ца хууш тера ду-кх Пушистикина, хьо чохь деш долу къамел, Ибрахим, да? Иштта ца хууш тера ду-кх. Это. Маршалла ду кху чу массаьрга. Бехк ма билла. Цхьа хаза, оьзда, оьзда, дӀаволавеллера, цхьа хаза дац. Мел оьзда вара, вари ламан хӀу? Ибрахим, марша вогӀу, Далла аса. СМ, чтоб тут не возникло никаких проблем, хьо включать веш ву хьуна. Всё, ас аьлла хьо чохь хьуна олийчун берз пха багор бу или пхьид борзи чу кхуссур Ма, и пхьиди борзи пхай Ӏаддитла, иши ман хьуна пока не стоит. Иза один раз хьай Тесла, разговор возник, цул тӀаьхьа Тесла чу вогӀуш вац кху чу. ХӀун дина, Ибрахим? Ему запрещено или что? Хьо кху чохь иза ма вац наблюдатель. Да я не знаю, да, да, ас чу валина вац, если отдельно вацахь. Тесла хьуна, массарна, суна йолуш ю кхаьрца, дага ма деана, чу вайла, эр вайла. ХӀу хилла. Ну, с тех пор почему-то чохь сих-сих хилар иза. Тихо такое. Хьайн хенахь ца Ӏилаш. Вижина ца Ӏилаш. Хьайн хенахь чу вола. Хир вон. Айва. Дела да, ван знание. Нохчийн мотт мел дика хаьа хьуна. У тебя искусство владения чеченским языком. Цундела бах ас, хьуна хаьа, хили ца хили, мила воху, кху чу воху, хӀинца хьан веана, потом исчезнешь. Ас бах хьоьга. Исс итт даьлча, по европейскому времени, 11 даьлча, 12 даьлча шу вола. ТӀаккха карийра ву хьуна. Хьайн гӀуллакх делахь. ХӀун къамел хиллера кху чохь? Хьан дийцал? ХӀун дара кху чохь? Ну, почему мы осуждаем, дуьйцуш ву хьуна, Ибрахим, почему мы осуждаем там Россию, а не осуждаем Израиль, аьлла? Вот такой базар был с его стороны. Хьо вацара кху чохь? Хьо вара кху чохь къамел? Да, хьо оьгӀазвахана, у тебя разболелась голова, ты там много чего, видимо, сказал. Деш, тебе уже сообщили или Мне, ас иза дуьйцуш ма ву со, Ибрахим, я потом догонял эту картину, и что, со хӀинца вас Ӏажим ас да, дӀаволу со аьлла, иштта дӀавелира кхо группе чуьра. Я вот как раз туда зашёл. Хьо кху чохь хӀума вацара, по-моему, тебя же не было. Ас боху, я вот хӀинца иштта движение йолуш ван, оьгӀазвахана. Мне надо остыть, аьлла, хьо дӀавелира. И потом я начал догонять эту картину. И цул тӀаьхьа Тесла вистхилира, почему мы так, а не так. Если гӀазкхи осуждать, Израиль хӀунда ца йо вай, они же тоже беспредельничают, аьлла. Он потом ещё высказал. И вот с тех пор я его не слышу. За контраш мят шу бара самое время. Хилет лаьара. Вай Дела дац лаьа суна, Ибрахим. Зачем мне это? Я Теслу считаю вполне приличным человеком, да, и тебя, ну, бакъдерг аьлча. Хьо цхьа жиммалц, ты мне больше оппонент, чем Тесла. أستغفر، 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 أستغفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тесла, Саня, можно что-то обсудить хотя бы. Упёр те вац. Хьоьца вообще дийца хӀума дац. Дийца ма дийца, да. Со упёртый вуй? Не, во, Ибрахим, ты извини, но ты упёртый. Ну, в чём упёртость? Хьай, цхьа хӀума хьалоцу, ты не можешь, ва, нет? Дика ду, я могу любое время, да, это харц линера со аьлла соьга. Харц линера боху. Ну, я был неправ, аьлла соьга. Ты этого очень сказать не можешь, это тяжело даётся. Ничего себе. И где это проявляется? Когда вы дискутировать деш, да? Вау, сам факт, Ибрахим, что ты этого не допускаешь, это уже большая проблема. Хьо галвалар, ты этого не допускаешь. Проблема вот в этом. Галвалита, со гала ца волич, просто хьан жуьгташца цхьа тӀом буй хьан или кхечун? Шайн цӀарах бе иза, ман ма текхаде, амма со наблюдать ма до, чу вуьйлуш. Кху дуьнен чохь мел волу жуьгти вац, а и нах, в отличие от нас, къонахий, вот и цӀе йохуш ю царна, бакъдерг дийцича. Зударий, вай ца йо, нохчашна ца йо, ца йо. Вай цӀе ю иза изначально, вай цӀе ю иза, но вот на данном этапе и цӀе йогӀур йолуш вообще кӀезиг пӀелгаш тӀехь багарбаллал бен а бац. ХӀун бахьана долуш, царна и цӀе хӀун бахьана долуш луш ва, Ибрахим? Ну, шайн къам дуй, цун агӀо вообще къамел хьан ца йойту? Понимаешь? А хьо вообще, тебя вообще нету, как бы тебя как къам, тебя образно, да, вообще? А вообще, вот. Цхьа ши саган тӀе цхьа саг вовшах ца кхеташ. Под корягу заползти деш, да, эх, да, эх. Я тебе раньше приводил, Ибрахим, я понял сейчас твою политику. За русский мир топить деш, хьо вац, тебя нету. И хьо, хьоьга ца лало, церан уьш бан ма бу, церан бу хьо таг ца хиларах, образно говоря. Царна хаьа шайн къам хӀун ду, цунна сагатдан деза. Юххе, и образно говоря, соьга къамел ма дела, Ибрахим. Хьажал, оцу къоман цхьа алгӀу ю. Я тоже хочу сказать, хьо таг ца хилар дуй, Ибрахим, хьо таг ца хилар, образно говоря, хьо таг ца хилар дац, и Перебивать ма ве, со ца валита, ю хайр ду, а хьо вообще хьайн гу дуьйцу ца хета, теттех. Но хьо ца хиларах и нах бу. Цара къамел хьан ца йойту, хьо царна до хьайн цӀарах дийца а ца вахьаш волу цхьа а хӀума, хьайн цӀе яьхча сразу паники волчу под корягу заползти до. А хӀара иштта раздробленный, разбросанный, хӀинца а кхунах хӀун хуьлу а ца хаьа вай, цхьа хӀара къам, цхьа будущее кхунна яц, вообще непонятно тут до конца. Хьо хуьлуш ца хилча, за тебя саг хир ма вац и цхьа а хьа. Цундела этой ситуации хьо жуьгташна, цхьана гуьржашна пӀелгаш Ӏиттарах, хьо вообще хьо хӀун деш ву? Хьо таг ца хилча, хьо таг хила, тӀаккха, я понимаю, хьан цхьа къовсалуш цхьа хӀума хилча, чӀогӀа таг мила ву, короче. А у тебя вообще ни хрена нету, и ты идёшь, до, ца, хьайга ца лалуш санна, да, цер ду, цер хьан ца бой итт волуш ма-дарра дала. ДӀабош йина со. ДӀабош, нийса ду, дӀабош вайн муха хаьа, кху чохь ша мила ву хоуьйтуш, царна дан айла. Ваха хай, хьайн цӀе, хьайн фамили, хьо церца хьан йолу юкъаметтиг, хьан цхьа мостагӀа хилар хьан дийцал? Давай так, я соглашусь, что ты бокъала хьо дерзкий ву. Чуть что, я в кусты бохучара ма вара, вистхила ма вац. Да, ну тут что получается? Ага, и нохчи къам подставлять. Нохчи къам аьлча что-то похожее на нохчи къам. ХӀинца цхьа хӀума хӀокхунах хуьлий ца хаьа, хӀокхунах кхин чӀогӀа цхьа хӀума ца хилийта хӀума лелош ву хьо, дац? И хьан цхьа хӀума шуьйчу, дац? Цхьа нах ваха а хи, оцеран и дуй, хӀун аьллина дуй, оцеран керара долий, вукхеран кера доьдий. Ва хьо хӀун ю тӀаккха, церан керахь цхьаъ дара, дӀа а хьа а доьду, а хьо, ты куда лезешь? Церан кӀега пӀелгаш ца Ӏуьйттуш, хьо иштта уьш балахь, кхиберш балахь, церан деш дерг дан а хьош, цхьа иштта хӀума дан йиш ма ю хьан, хьо просто таг вац кхин хӀума дан, таг ца хуьлу хьо. Жимма бехк ма билла суна иштта, ма-дарра, хьан элира, короче. Долуш дерг. ХӀун яздина? Вуй, юкте, вуй, хӀинца вада вет сразу шу санна, гӀаьсте ца. Обезьянка а хилла, гӀаьстичо манипулировать деш. Сих, короче, отнекиваться дан деш. Вай, вай, тьфу, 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 со вац, шун жуьгти шиц вац. ХӀун аьлла, дӀайовлай, что, короче, жуьгти, пукти. Жуьгти, гуьржи, кхин беш къонах шайн къам хӀун ду хууш лелаш бу. Вай царна кӀега пӀелгаш хоьцуш лелаш, хӀун аьлла, Грузия, под Россией, цхьа хӀун аьлла, под Россией ю яц, цара дӀагойту-кх всё равно, государство ю-кх иза. Хьо мел чӀогӀа царах ца ван, шайн валюта а йолуш, шайн паспорт а долуш, кху дуьнен чохь массо а меттехь дӀавахча шен пачхьалкх яккха цӀе а йолуш. Ахьа, иза дан ма дац, хьо цхьа ни хрена ю, хьо вообще цхьа пустышка ву. Юха цхьа хӀун аьлла, гуьржийс и дина, хӀун аьлла, жуьгти вуй, мукти вуй, церан керара долий, хьан долий. Хьо таг яларе, хьан керахь хир дара цхьа хӀума, наха деш дерг хьажа а хьо. Комната таг хила, и хӀума хила меттиг ма ца буьту, вахкуза цхьа, хьо хӀун къам хир ю, хьо массарна кӀега пӀелгаш хӀиттина, хьо вообще цхьа на русскоязычной площадке, русскоязычной среда или там постсоветской среда, и те же жуьгтий, короче. Ахь ша вег царех дӀа а воьдуш, вообще на ровном месте царна кӀега пӀелгаш а Ӏуьйттуш хьо лелаш хилча. ХӀорш хӀун аьллинарг буй, цара хӀара дина, вукхара вай хӀун аьллинарг самовыслать дина, Сталин цундела гуьржи бу. ХӀорш цхьа хӀун аьллинарг. ХӀан-хӀа, Сталин гуьржи вац, жуьгти ву, цо Путин жуьгти ву, хӀара хӀун аьллинарг ду бохуш. Цхьа чу ваьлча, и гӀаьсте бичийш яц, бля, вообще полоумный. Цара юьйцуш йолу къамел ю, юьйцуш, любой чу. Цара юьйцуш, юьйцуш юьйцу ас. Цхьа чу девлла, чу, оцу общественный площадкаш тӀехь полностью один в один, как будто бы цхьа из зачитать дича санна, цхьа текст зачитать, пересказывать деш санна. Суна вообще по барабану жуьгтисиц вуй, жуьгти вуй, шу жуьгтиц дуй, цхьа хӀун а, хьо вообще я ма яц. Жуьгтиц ду, а чу цхьа хӀумаш яйзо, шу жуьгти, о, евреи пришли, цхьа хӀун а динарг пришли. Хьо таг ялар, еврейш бохур ма бацара, хьо таг хила, хьо мила ву хоуьйтуш, хьан юххе а хӀоьттина, хьан юххе йогӀура хьо? Цхьа жуьгти, цхьа и жуьгти, даже хьо хьаечи, ца ечи, хьуна вообще новкъа бац цу тӀе даьлла. Аса вообще даже иза а доцуш, ша мила ю, хӀун ю, короче, цхьанна я а йоцуш, оцу комментарийш, цхьа хӀун а динарш язъеш, жуьгти буй, жуьгтиш буй. Как будто бы кхуза жуьгташций, цхьа кхечаьрций, цхьа личный выгода лоьхуш лелаш санна, дац? Жуьгти ца хилча, американцаш ца хилча, вот и Докка Умаров вуй, цо джихад провозгласить динарш буй, тӀаккха а хаа мегар ду шуна. Цо джихад провозгласить динарш буй, цхьа жимма хьан коьрта чохь еса хӀума йоцуш, цхьа жимма, цхьа хьанал хӀума йиснехь дац цигахь? Цхьа жимма иштта, цхьа. Оцу именно, оцу Докка Умаровс, оцу Удугов боху Гебнюккиг цигахь провозгласить джихад дина йолу сторона юй, Вот и сторона цаьрца хила ца веза хьо. Понимаешь? Оцу русский мировч буй, цара именно и доккиг дӀайийцитина сторона юй, Америки, Европе, Израиле дӀакхайкхина долу джихад дуй. Вот и оцу кхаанца хила ца веза хьо хӀуъу дина. ХӀуъу дина, короче, и самый чӀогӀа мостагӀа цаьрца хила дезаш ду хьо. Оцу Аллах оьгӀазвур ма ву вай. Аллах оьгӀазвахана ца кхоьру. Памперс чуьра, жизни цу гӀаскхи чуьра, гӀаскхи памперс чуьра хьо хьалаверг ца хилар дуй, цу чуьра хьо хьала ца волуг, вот цу кхаанца и хӀума леладан деза хьо мостагӀа. Хьо Аллах оьгӀазвахана ца кхоьру тӀаккха. Аллах ца кхоьру. Хьан мостагӀа хила дезаш ма бу, Аллахах кхоьруш валахь, вай пайхамарца аьлларг деш валахь хьо. Хьо бусалба нахаца хила везаш ма ву. Вот бусалба нах мел нах яцахь, бачи базийча елахь, шайн ши чой балош, берца юьйш, мел дӀайолу хӀумаш елахь, хьан вежарий хила безаш ма бу уьш. Аллах кхера. Бачи бази еш балахь. Да, да, да. Хьан бачи базийча вежарий бу ала ма деза. Жуьгти вайн абсолютно цхьанна меттехь, даже церан цхьа разборкаш, цхьа мостагӀа хиллехь, хӀара мудачо ю, миччанахь даже цхьа церан агӀора, цхьа любой тешнабехк хуьлу, мудачо ю, цунна лела ца хаьа, тӀаккха хуьлу иза. Оцу жуьгташа массо а меттехь шайн гӀуллакх деш бу уьш. Шайн къоман гӀуллакх дуй дӀакхеччу меттехь. А хьо вообще, хьо ю яц ца хаьа, царна бала а бац. Просто шен пӀелгаш Ӏитталой, тӀаккха, короче, хьуна тӀеверзар ву-кх иза, милла, и къонах валахь, хьуна тӀеверзар ву-кх иза. Хьо санна еса хӀума хуьлу, цунна вообще тӀехула дӀахир ду шен мостагӀа, шен доттагӀа мила ву ца хаьа. Иштта лелар ю, ва, иштта амма бохуш, цхьаъ шар ю, вуьш, короче. То же самое, только видите, сбоку хир бу религиозный баца. Это просто болтаться деш дӀалелаш. А церан шайн къоман гӀуллакх до. Ва ахь нагахь санна, я не пойму, тем более, церан хӀун аьлла, дуьнен чохь иштта а ду, аьтто бу хӀун аьлла. ТӀаккха и действительно церан ду делахь, церан цхьа возможность делахь, хьо хӀун деш лелаш ю тӀаккха царна кӀеда пӀелгаш ю, хьо вообще дебил ю хьо, я хӀун ю? Действительно, церан реально иштта возможность пӀелгаш Ӏийта лела везаш ву. Суна хьадуьйла, суна, со подкоря, обратка йогӀучу хенахь по чеченскому народу йогӀутар ю. Ас дӀа а ван пӀелг Ӏуттар бу, хьан назад Ӏуьттуш берг, короче. Со мила ву, хӀун ду ца хоуьйтуш Ӏуьттуш ма буй ас цхьана, пӀуьрга чу дӀа а лечу суслик санна. Обратка йогӀучу хенахь, а шу санна сусликаш дукха ю. Шу бохуш хенахь, образно бохуш хенахь ас просто, чохь шена цхьаммо тӀе ма узий. Ша хӀун ю яц ца хууш Ӏаш йолу суслик юй, ша ю яц ца хуучул. Шу дукха ю-кх иштта. Оцу гӀаскхаша наштамповать дина. Просто оцу гӀаскхи бичийш дуьйцург, аша дуьйцург, оцу советский телевизор чуьра дуьйна да дуьйцуш хилларг, просто цхьа текст ду-кх аша зачитывать деш. Да, и текст зачитывать йо тӀаккха, вукхара луур дац шайн пӀелгаш Ӏиттина. Вукхарна дӀа чу ечча ма юй иза стаг, с другой стороны. Хьажал, нохчий иштта бу, хӀара ду, важа ду бохуш. ТӀаккха действительно шен ницкъ кхочу барамехь. Ас тахана дийр дерг дара-кх иза. Вот ас лично сайн къомаца мостагӀалла лелош верг вуй. Вот сайн къомаца мостагӀалла лелош верг, сайн ницкъ кхочу барамехь, цунна аьтто ца хилийта хьожур ву-кх со. Ничего себе, ас хӀун дан деза? Хьо суна тӀе бича баьчча лелаш, со хьуна цхьа диканиг желать дан дезаш ву ту. Мазохист, шу санна мазохист ду-м ца моьтту шу? Цундела вот и цхьа непонимание ю кхузахь цхьа вообще детский, да. И вообще. короче, цхьа маразматический. Чё выложить дина, цхьана морехь ду-кх, цхьана баччохь, цара мел дина къамел выложить дина. Тумсо Лубянский, ва татар Дрель Аллаха, Муса Ламаев, ва до, ну, Польшехь йолу Ислам Белокуров, ва Кутаев, ара ша долу проститутка, жуьгти тӀелетта, Иран жуьгти дӀаболабелла. ГӀазкхи канал хьалатина, цо боху, а кто первый напал на Иран бохуш, Соловьёв ву-кх иза дуьйцуш. Ша долу проститутка иза дуьйцуш ду. И баха, син спецназ церс на одну линию выстроиться дина, хьо лаьтташ, хьо хӀун, что, здесь вообще самых тупоголовых нашли, что ли? Церс на одну линию выстроиться дина, вай ду латтий. Кутаев боху. Хьадайтина долу проститутка дац, ФСБшна, провокатор. ХӀокхо дуьйцург Тузик Абдурахманов боху, проститутки, ЧГТРК чу проституткаши, хӀара ша йолу кхуза. Акхар дуьйцург дуьйцуш, Ӏадеш ду-кх вай. Ва тӀаккха шу барт хила беза шу цхьаьна полностью, цхьаьна. Да, кхара хӀун къуьйсу-м хаьа суна, хӀорш хӀун къуьйсуш бу-м хаьа суна. И цара бен, цара и йо, цхьа, цигахь йолу, оцу кӀелахь йолу деши, хӀокхахь йолу и ФСБшникаши, хӀокхара бен, кхин дуьйцуш ма дац и, хӀокхара и ду-кх ша долу вопрос хьал ду. ХӀорш бу-кх уьш. ЦӀогандара лаьтташ. Не, не, я не, я ни с кем не борюсь, бохуш. Иштта дӀалелаш ю-кх хӀорш. Это вон чеченцы так, да, так хотят. Да, да. Бутой сурт хьажир йо, Чабаев дайт военный форма яккха, дӀахӀоьттина, дош ца лай. Астагфирулла, астагфирулла. Уже уьш вар. Язинаг хьажа, дош ца лай спорт дал, да? Астагфирулла. Уже новкъа вуй, джихада. Хьажа, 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 суртег хьажа. Язинаг хьажа, еза. Ерунда. И бах спорт. ХӀинца молодёжь яц, короче, окопаш удобрять. И карзах я, уже шайн болх беш бу. Это, дебилаш еш, юха дебилокаш. ХӀорш. ХӀорш ег цхьаъ ма ю хӀорш, да, сийсара еана ю. Ма дайла, хӀорш леш-м ца гина суна, хӀорш цхьана метта. Замдиректор ЧДРК пушистик яц йоккха стаг. И юкъа еана сийсара, да, чу. ХӀунда аьлча, Кутаевна хӀума ма ца олу аша, хӀокху чохь Закаевна хӀума ма ца олу аша, хӀокху чохь, дац, къамел дан йолаелла, кху чу еана, дац, представь. Оцу кху чу еана. Ва вала, аса ламан хӀоца юха. Цхьа ЛГБТ-н дуьхьал хӀума ала йиш ма яц шуна. ДӀа собар делахь со, Дела дӀа собар де. Собар де, ладугӀа. Собар де, собар де, социальность делахь. Цхьа секундехь собар де, хьо гена валле оцу хӀуманна аьлла. И Зверев бохуш, цхьа накъост вала а вина, и сахьт делира кхаьча, дений, нанний детташ, цхьа боьха тайпа. Вер ма йолуш, елла, тепа галш. Цхьаъ стаг ма яц, цара дин дуьйцуш егги, хӀо дин тӀе хӀуттуш егги, иза гӀазкхи хӀума. Закаевни, Абу Шишанина хӀума ма олуш дац шу, Кутаевна хӀума олуш ма дац шу, чу хьал, представь, хӀинца вен хо. Вай Кутаевна тӀе дӀалуш долу, хӀо чохь ши шо, кхо шо хан. ТӀаккха вай цӀерш йохуш, тӀаккха Кутаев, Закаев, Путин аьлла, проститут, пидорас ю аьлла. ДӀавала, дӀавала, йоккха. Закаевн, ас дуьхьал дуьйна олуш ду, чохь стаг яц аьлла. Цо хьайна аса ма ала, ма ала бохуш, дагадогӀу суна. ХӀокху чохь хӀун дуьйцу? ХӀокху чохь хӀун дуьйцу хууш волчу тера дацара, короче, иштта хьалхӀоттийна типа дац. А, Зверев, вай брат Зверев, бусалбаниг. Рамзан Кадыров меня очень удивил. Рамзан Кадыров мой друг был. 100 000 евро дуьхьа сахьт делла шуна кхунна. 100 000 евро. И ца хууш делла аьлла, юха хьовзо мегаш дац и. Жерар Депардье хьа а валийна, цунна квартира, паспорт деллера, и ведар кхера бакъдерг дечу. Иза ву иза. ХӀорш бу-кх уьш ша берш хьакхойкху. Вайн собар деш, Дагестанехь шиъ центре, Махачкала гей-клуб ю. ХӀорш хьанхо, хӀокхе бусалба динехь бачи-бази ю, ицца Афганистанехь. ХӀора дийнахь дӀагайта. Народный артист Чечни. Народный. Басковия, Киркоров вац, Зверев, народный артист Чеченской Республики, алла. ХӀа-хӀа. Басковия, Киркоров ю-кх народный артист Чеченской Республики. Не, Зверев, царна чул чӀогӀа Зверевн ма ю иза, хӀунда аьлча цо мой друг Рамзан Ахматович бохуш. Я просто это... Удивить вина ша бара. А, какая дисциплина бохуш. Киркорови, Баскови, кхин хӀун разница ю цигахь? А кхеран цӀог, короче, гӀоли ду кхунчул. Не, Ибрахим, интересно, хӀун ду хаьий хьуна? И цӀерахьа, хӀорш, цӀера диш ю и тема продвигать еш. ХӀокхахь йолу хӀара хӀума шац, кхин ФСБшник шац, хӀара Кутаев вар, хӀара Янгулбаев вар, хӀара Закаев вар, шариатна юкъахь, золотой середина, ЛГБТ-на юкъахь карийна бу. ХӀорш бен кхин проблема продвигать еш стаг вац, гӀазкхий бу, хӀорш ша бу-кх цхьаьний. ХӀокхара хӀун къуьйсу ма вац. Царна хӀун жин даьлла те бо? Да, просто интересно. Бу-кх хӀун шайтӀа. Ю-кх вопрос. Ашух со. Кутаевна хӀумма ма ца олу хӀокху чохь цхьа. Ва. Целом, Лучше йохуш. Среднестатистический гӀазкхи бича верит. Лучше вам. Сирун аьлла, тӀе да, цхьа чу. Да, гир, гир. Ну, точно, иза къамел ду цо деш дерг. Точно. ХӀинца цунна юххе да. Лучше. Сирун, абсирун вац, цунна юххе да, хуьйтин, юкте вы это, вы то бохуш, лев еш ву хьо. Дискриминация, расизм. Приходит, он полностью. Шаьш шун тӀера нохчий, шун аьдинарг шу тхуна кӀелахь ду. Вы тоже русские бохуш, а шу. Хьоьга юкътичо аьлла, ты тоже еврей, хочешь, не хочешь, будешь подо мной. Да, раз кхечун хьакъа, йо, мене гири он. Язъян еша, средневековье хьалдаьхна шаьш боху, нохчийн къам муха хета, Ибрахим? Иза ма эдира. И политик ю-кх Россия. Да. Белое солнце пустыни Nation. Вот хозяин выбрал нас лучшей женой. Они борются, аж хӀукъайс ба. Лучшей женой хотят быть. Хозяину. Любимая жена? Да, да. Да, да. Айша санна? Айша. Айша, оцу гер. ЛадугӀа, ладугӀа. Оцу цхьа гӀосте хьалха и выпуск юьйцу, цхьа гӀосте цкъа мел деш, гӀосте гур вац хьуна. Жоп ло, жоп ло, цхьа тӀуле лаца. Лама хо, со хеш вуй? Хеш ву, хеш ву, со. Цо дийцина долу хӀуманаш дуй, цхьа примерно цхьа кхин раз и цунна тӀетаьрча дац, цхьа группанаш мониторить еш, ши, цхьа мастехула. Цхьа раз и цунна тӀетаьрча хӀара реально, цунна реально срок тоха, хан тоха, короче, къамел динера цо. Но положение муха яра хаьий, цунна къамел динчул тӀаьхьа, но и цхьа по записи далар и къамел. Важий, хьо воккха а ву, хьо соьца дехьенара хир ву хьо. Чу вуьлуш и къамелаш ма дахьара ахь, боху. Аса ма хьоьга къамел дина дӀайуьйру телефон, боху. Цхьа собар доцург хьуна кхочур ву, боху. Цунна конкретно, боху, тоьхна хан тухур ю аьлла къамел дина. И накъост кхета а вина, вовшега Ӏадика а йина, буьйса дайкъаллин телефон дӀайиъна вовшийн. Кхакха? ХӀун дуьйцуш вара оцу вай? Иза, Тхан армянаш вара иза, дискредитация а бира цигахь йогӀуш, но. ТӀаккха шена ца хууг дуьйцуш вара иза. Дукха хӀумаш дара цу кхочу дийцина. Цхьаъ ала хьо чохь доцург дуьйцуш. Ну, мне щас нужно найти этот эфир полностью, пересмотреть, хьажа хьаьжа тӀаккха бегӀонца дуьйцул дац, аса хӀинца дийца со печатный кару. Но цигахь масийтта статья. Да, хӀун ду хаьий хьуна, Букеров? Положение муха яй, вот, ахь хӀокху чу веана волу саг вац, хьо волчу веана волу саг, масала. Цо и къамел динчул тӀаьхьа, после этого, знакостно хӀун хуьлу, цунна хӀун бала тӀеӀоттало по закону хуьлий, хьуна хаа ма ца хаьий, масала. ХӀинца примерно боху аса, хьо чу вахана, ЛГБТшникаш бай безаш бу бохуш, хьо Европехь валахь, примерно, Украинехь хӀума ма цо. Примерно боху аса, или хьо до, жуьгтий бац, церан сий тӀе кхийда, уьш бай беза бу. Со волу, со волу, со барден, со валийтан. Со барден, со валийтан боху аса. Со валийтан. Со вала ма боху, де, сорри, вай къамел ду, да, ара волу со кху чуьра, со барден. ДӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо, цхьа секунда гӀо со. Ну, къамел дац, штаби пердо нюхе къамел дай. Цхьа ЛГБТ 100 тысяч ду, сахьт белир вай цӀа. И цунна и муха? Штаби пердун юха, кхетий, Украина, вахи. Ажиеван дуьхьал хӀунда ца олу, говнюкан ма эр йолу дон, Закаеван хӀунда ца луьй хьо, золотой серебряный, кхетий хьо? Дон, Закаевна ала, Ажиевна ала, Милакиевна ала, кхетий хьо? Церан батальонна ала дон, так его заман ма эр йолу, кхетий хьо? Самый настоящий. Ладвол, социал, ладвол, хӀинца олу, дика ладвола. Ажиев, Закаев, Путин, Кадыров, шайга пидорас ю. Кутаев, кхин мила вуьту? ЛГБТ йийца ву, он хьаллипкха. Зеру хьаллипкха. Бабьё еги, еги, ди, брат. ДӀайуьйгӀира со, связи, давай. Это ай. Ой, а судьба бы сразу верила, хьаллипкха. Старый пердун ю баху, да, верю, ма аьлла, да, оле. Украине вахе, Эй, да, цад верю, я, да, любой. Ага. Украина вуй цо, со гучу мо вели бацо. Украине хен аш ву баху. Ах, Цуьнга ци Зверева ца хахайна, дуй, нормально хьавуш море. Может, это его любимый ца хац он, кумиром вац деши цун. Зверев хьахийчун хилла гири он. Хевал валар, да, высокий. Да диш дол между цун, тили ещё Путинец, что. Ванч холе леса сразу кверча, он, ма дик дох, он, да, чу я, да. Это их, короче, выдали. Сайм ца, язы еш, ма хилли раз. Не, и ваш передача, я? Са хӀун плане, да, он, из нормально, короче, вистали, Зверев, эти цаваш, и да, са. Цар использовать деш, куду со вист со гули цунда со ар вах бо чур со перебивать, и гум цер, хьалха ца да, да. Цуьнга хьан дуьйцу, да, олуш, короче, тем бая дуй, запись еш ма вай, ша, и цу, и са, это точно на улус ма вац, чур и запись. А вот олуш вай, знаешь, это убьешь. План нет. Цига дуй, и Путин, и царал дой вай, и между дуй. И очередное спецрасследование, да, и материал есть, ю эн вализ, да, и вай передача есть, он это, мама, его ба. Это, деш дол къамел точно и И ду, иза понятное дело, из просто запись, иза гуац, и свой, изначально я кхийца вац, ду, иза, и, ну, я масял минут мои, хӀума ладуьйцуш ду. Юде, кхи хьалха, ю, кхи хьалха яц, Да. Интересно, ю, он кхи хьалха Рамштайн. Хьажа, хьатийша, хьатийша. Хьатаса, яла, хьатаса, хьалато проблема яц, соьга хьарбен яц, цо ша ала олуш ша мила ву. И къамел дӀадоьдуш, Кутаев вообще, цунна хӀума олуш дац, хӀокху чохь иштта. Цхьа я Ажиевна ца олу бах хӀума, я Закаевна ца олу бах, просто ойла еш хьо балхега. ХӀара хӀума юкъе чу еана, хӀокху чуьра легбиллина Ӏаш бу хӀорш дац, хӀокху тхан TikTok чу кхечанхьа хьовсуш болчу тера дац кхо, ИбрахӀим, вай. Дац вай деш долу къамел, вай йолу роликаш цхьа иштта мониторинг. Кхеташ, цхьаъ бу уьш, цхьа команда ю, просто они друг друга иштта хабарш дечу. Шайн гӀуллакх дӀадеш бу. Шайн братва вайна тӀекхуьйсуш бу уьш, технически. Да. Хабар мел чӀогӀа чу веанера, хаза хабар дуьйцуш, ламон вайш цхьа гӀиллакхехь дӀадуьллуш чӀогӀа вулла, ма вуллале вообще. Эсал кӀант вара чӀогӀа, и да ас лаьцна хьалдинарг, хӀара эсал чу веанча, он с ними нормально, короче, уже мича вигар еза. Цу да, гӀоза ма ца вуьзнера, да, обычный чу лелхаш, шайн там а хӀотта веана ву, аса. Аьлла, оказывается, хьуна цунах ас довзам хилира. Юха цо элира, со вовза ца вовза хьуна. ТӀаккха ца вовза суна, Дела дӀа ца вовза. Ца вовза суна, ба, со элира, со ша элира, ша мила ву. Ой, аьлла. Сразу вовза, ну, сразу вовза. Нас, короче, и так, короче, уже и са коьрта, са больной тема, и между коьрта ма дийна суна. Но всё равно и дискредитация яц. И тема хьагӀийча, всё, хӀинца хӀара чекхваккхур ю, аьлла. Ну, и вокху стаг хӀун ду, хӀунда аьллера, дискредитация дац. И ларвеш, и ларвеш хилла кхара. Да, и кӀелхьарвоккхуш ву кхара, хӀинца кӀелхьарваьккхина хиъча, магар дуй те? За кремацию ву со бохуш, хабар дийцина ву стаг. ХӀокхо из тюрьмы кӀелхьарваьккхина, хӀинца хӀокхунна цунна хӀума хир дуй те, зе доцуш, чу ца ву. Россия статья ю-кх оцунна, за укрывательство статья ю-кх. Масийтта статья ю, ши кӀелхьарваьккхира ша, боху, Дела реза хуьлда хьуна, дац иштта, лаза а къаьстина. Тхан арми ма яйца, юьйцург бах, со хезира хьуна, олу. И тхан арми яй аьлларг дац, и цун просто мах бац, и цо, ну, и тхан арми ма яй. И представь, запись мужик. Сонна вукху чу ваьлла лела и нахская история, чу муна юьйцу и хабар, и запись там, видимо, и со, ну, цул хьалха хилла долу хабар дац, и цун запись ю, чу. А вот хӀокху хабаре, видимо, чохь вац, нахос и запись еш, получается. ЧӀогӀа хьажа со, цхьаммо йиний те запись, йисний те аьлла. Изначально. И хьалха дина къамел чӀогӀа интересно ду, и начало дуьйна чӀогӀа дика интересно ю цигахь иштта. И запись. Хьовзош ду цара, гӀо. Вистхила вара, Рамштайн. Запись тӀе ама олу цу, цхьа гӀазкхий тӀекхаьчча, мониторить деш группанаш, иштта гӀазкхий бу бара цо цигахь. И гӀазкхий хьа а лекха, цуьнга хаттавеш. ГӀазкхел хьалхаваьлла хӀара ма ву. ГӀазкхий бомба бохуш бац, по идее. ХӀорш бу. Цо олуш, Кутаевх лаьцна. Рамштайн, хьо хезаш вар вац ца суна. Кутаевх лаьцна ма дина олу, начале къамел, хӀун аьлла хета, цуьнан мнение хаттачу вен вари дуьхьал, как будто и укрывать вийр волуш санна дац, и хӀунда дагадеана хаьа суна царна, и Кутаев, ну, ваьхьар вац чохь цхьаъ аьлла. Интересный момент яра иза. ТӀаккха и цунах лаьцна, цуьнан хачийн барчах лаьцна, и цуьнан дӀасакхуьйсуш болу коьртех лаьцна, и къамелаш дан ма дина, и цуьнан цӀийнан оцу чохь. ТӀаккха юха встречный вопрос дара цуьнга делларг насчёт этого старика. ТӀаккха иштта дӀадуьгуш дара и потихоньку, ду, и мацалечу надо step by step дӀадолуш дара цигахь. Чохь вара ламанхо, просто лара ца вира, и хьаллатто дац запись. Вуьшта изначально хезаш дара, тӀаккха цо ша воккха стаг ву аьлла, тӀаккха у меня вот это заклинило, резко цхьа интересно къамел хир ду аьлла, записи нет. Но начало нет своего. Не, цара дӀалуш, оцу Кутаев масса дӀалуш, цхьа ши сахьт ма ду тхо, и лаха воцуш ма ву и оцу чохь. Интересно, и ма ду, шадерг хезаш ду цунна, шадерг дуьйцуш хезаш ду. Как раз и тема полностью дӀалуш хьавогӀуш ма ву тхойша часами, да? А 2 сахьт ма ду, мел кӀезга. Ши-ши вистхуьлуш хенахь суна экран тӀехь гуш дара, но звук дӀаяьккхинера сан, эцу момента занятый вара со. ТӀаккха юха тӀаьхьо и хан яьллачу хенахь, хӀара окхо дийца волавале, цхьа жимма звук тӀе а йолуш, хӀун дуьйцуш ладогӀа волуш, окхо баккха ша, ша вайза хьуна, типа, хьуна ца вайза со аьлла дац. Иштта эцу моментехь тӀаккха ладогӀа волавелла. Иза ваьлча, полностью дӀадолуш ду-кх, дац, шаьш йоьхкина минаш яц, пушистик. Аша йоьхкина минаш ю, аша багара шу дош долуш яц. Раз, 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 тӀе ког буьллуш дац, делха ма елха шу, цхьа а агӀо ма яц, дац. Кхин хӀума ца хилчи, Киркорови, Баскови лур ма вац. И велчи, ги воьллина, мара воьллина. Хьо дуьненна муьлш бохуш дац. И подстава чӀогӀа йина хьуна царна, и Ша Путин цигахь интервью чохь дуьйцуш, мы их защищаем, мы им даём все возможности бохуш. Ада Путин ма ву уггар первый защитник и ЛГБТ. ХӀокхо и аларна вообще цецволу со. Кутаев, Мутаев, шайга цхьаъ ю-кх, дац, это, эжи. Закаев, Удугов, Абу Самз, дукха бу-кх уьш, Белокуров, шайга шу ю-кх уьш. Сурт дарий, и хьалха а хӀоттийна. И запись, и тӀе а кхоьссина, и хӀума долу дарий цунна. И TikTok, йо, и цхьа, и устагӀа гази яцара, дийцар ламанхо, и ду-кх. Ца хетар ду, ша дерриге инзаре эхь ца хеташ нах хилар ду. Гуш лаьтташ. 2 сахьте, 3 сахьте ваьллера вайша. И конкретно, и цара лелийнарг ша дерриге хьан гучубоккхуш иза. И Кутаевс, и цара вукхара, и между двумя войнами хилла йолу и ситуация, и юьйцуш хьан вохуш вара-кх вайша. ХӀара ладуьйгӀуш, Ӏийначух тера ду-кх, оказывается. Вари, чохь вари, лаха, йо, тӀаьххьара, и куьг. Да, ну, валаш боху, вообще там ши ду, буду. Ой, йо, гура, бакъдел бу, и вийцина, уже. Ши хаза тива. Вай, цунах дӀалуш, конкретно, тӀаьхьара конкретно, хӀора дийнахь дӀалуш. ХӀокху чу хиъна, Ӏаш просто, тӀе лицемер хилар дац, доккхум, типа, иштта. Ца хезча санна дац, иштта ду-кх. ХӀорш ег ма ю Кутаев, дац, это. За границей действовать деш. Кхин цхьа жимма хӀокху Ӏедало дац кхузахь напряг ша, Кутаев сразу Россия водур волуш ма ву, цхьа шеко йоцуш, да? Ша порядок хӀотто гӀерташ бу хӀорш, дац? Ойла йо яла, амма ши чохь хачий дай боцуш, дац? Просто цуман ойла йо аша, цуман. Европехь долу хӀумаш дац, просто шайн цӀахь Ӏаш бу хӀара нах, шайн свобода йолуш, кхин йолуш. Тахана дуй, шош нах шайн цӀахь Ӏаш бу-кх, шайна луъург шайн махкахь дан дац, шайна луъург, шайна лаахь Ӏункуриттина дела дац. ХӀорш бу-кх порядок. О, цхьа хӀума аьлчи таг правила нарушить йичи дац, тӀемехьа езош, шишнаш тӀе а хийшош, нах дац, бая а бойуш, нахана юкъа ваха а кхуьйсуш, нах лелаш болу хӀара нах, а? ХӀорш хӀокхахь иштта порядок е баккха. ХӀунда ца хаьа, хӀо 23 шарахь, да, со арахь, суна цхьа дуьхьал кхетта, хӀара а дийца деза, ас чӀагӀо йоккху, суна хаа белла, суна гина бац кхо шеца. Хир бу уьш, дац? Ай, доьхуш хьо, цара гӀуллакх долуш хьо ца даьлча, вообще, хӀокхара и, цӀера а долу иза гӀазкхий кӀелахь долу хӀокху тварший, Ю, иза гӀазкхаша Европе хьадахкийтина долу, хӀокхахь долу, и Кутаев гӀари хӀокхара юьйцуш йолу. ХӀокхара бен уьш буьйцуш кхин стаг ма вац, ламанхой. И ма ду интересно. Кхетий? ХӀорш бу-кх и проблема айина лелаш берш. Важа ролик гиний хьуна яьккхина? Абдуллахи санна машен карийна боху, цхьа ролик гиний хьуна? Именно, и машен яц, и Москве чу хьабина, и санна гуьйру иза. Ел, и тӀехтош вац, и тем, и гиний хьуна, просто именно. Ой, ле, яц. И сийсара хьеха ца дира вай иза со балцараллехь. Представь, не, и насколько дӀабахана иза нехан, да, цуьнца, и цо телларг бац, олуш там бац, бехк ма билуш. Вот, иза гуш бац, плюс ещё, хӀинца и цо хихкина йолу машен тӀехь хьала а бана, хӀинца и ролик французский маттара яьккхина, Францехь хилла хьал ду, хьалаван. И хӀан вос Францехь Ӏаш хир ву и машен карийнарг. Французский маттара яьккхина, нормально, дӀасакхосса езаш яра ролик. ХӀара ву, хӀара ву. Делан Элчан сийна дӀавахана со, Ӏабдулла вуй, цуьнца машен юхара, машалла, иштта Volkswagen тӀехь двигатель деш вуй ваша. Хьан муха ду хаьа, хьан муха хьахо лаьа со, цуьнца со дерг хаьа со. Шен дуьхьа машен эцча хенахь, шен вежарий чу ховшина, араваьлла хилла и шен машен хахкалуш. ТӀаккха и шен Ӏемаш волуш машен вуьжу дӀайийна хилла цунна. ТӀаккха шен вежаршна хьалха юьхьӀаьржа хӀоьттина, шен жима ваша, Адамиг аьлла хилла цунна дӀа а вирзина. Делахь, хӀара хӀун тас ду цо шен эцциг аьлла хилла цо, шен юьхьӀаьржа хӀоьттина, шен дуьхьара машен хахка Ӏемаш долуш, хӀутта хьалха ша дӀакхалхале, эццера цунна машен. ТӀаккха шен дуьхьара зарплата ма даьллехьа, ша дискаш оьцур ду, тонировка йийр бохуш, иштта хьан нийят хилла цо. Амма и тонировка ши, и диск ши, ша долу хӀумар дуьне мел долу юха а теттина, Элчан сий хьалдаьккхира цо, алхьамдулиллахӀ. И бахьана долуша, цуьнан безаман гойтуш хӀара машенна, тӀаккха цуьнан безамана цо мел лелийна долу хӀума, цо мел дина долу хӀума вайн интересно ма дай, чӀогӀа самукъане ма дай вайн. Цундела цо хихкина долу машен гуттар а чӀогӀа самукъане до. Иштта хӀокхунах лаьцна шуьга аьлла яра со, хӀунда аьлча ас сторис хӀокхуьнца инзаре дукха нах бара соьца лаьцна хьоьжуш. АллахӀ къинхетам бойла цунах. Иза кхузахь ду. Тонировкаш, дискаш Ӏад дитина нана боккха биттийлара цо гӀо а вон. ХӀинца и видео дӀагайчу нохчаш ву и отношениях, просто ойла е, Хьалхара машен ю цунна боху, цунна французский номера шина ду, тӀехьа лаьтташ йолу машен гой шуна? Я, я. 07 ду моьтту суна кхузахь гой, регион. Гуш ву шуна? ТӀаккха я цара и перевести йинехь, и машен уже цига дӀайигнехь, я хӀара машен тӀехьа лаьтташ ерг окхунна хир ю, скорее всего. Я уьш кхузахь, и шайн палпе гуш делахь. Хорошо, машина хӀу. ГӀазкхи винарг, шиша гӀазкхича ду аьлла, йох, гӀазкхича бомба, короче, иза нахана юкъахь латто, хӀокху иштта хьалдо, иштта, пал бухара лелош. ХӀинца иза французаш нохчех лаьцна хӀун хета деза аьлла хета шуна. Цу чохь комментарийш хир ю шуна, жоп еш, язъеш хир ду шуна, дац. Цу хӀуманна ойла ца йо-кх. Бусулба нах ца беза бу тхо, и ду-кх ша дерг. ХӀинца тӀехь волу, цхьа борода гина суна, хӀинца прям цхьа 3 секунд хьалха. Где-то цхьа сантиметров 40 иштта вайо борода ю. Иштта. Кхин иштта ала хӀума дац сан, нормально иштта. Воккха мужик ву иза, под 60 долуш. Нохчо ву иштта, стех волуш гуш ву. Масийттаза гина суна кхузахь иштта дӀахьовлучу. Иштта. Цхьа коьрта йолуш, цхьа кепка ю, лаба йолуш, цхьа пидарка яц. Иштта, оха, мажа ю ахерца. Короче, Суна цхьа, я понимаю, тӀом болчу хенахь иштта цхьа лелар. Весели маж вахвийца иштта еха, маджахедал лелош иштта. Кхуза иштта кефирш болчуьнга хьа а веана. Цхьа муха, цхьа муха донести дийр дара те суна цхьа нормально. Жин вид хӀума или илла-билла хьо муджахид валахь цхьана. Афганистане, Сирии, я не знаю, цхьа йолу меттиг юй цхьа. ГӀо дина, иштта дӀай-схьа баха. Кхин дӀогара цхьа далёкий бац шуна. ХӀинца цхьа религиозный кего волавелча, даже и ваххабистский цхьа хӀуманаш дац, до конца дойша а ца хуьлу царна. Ну вот и именно и видимость ший, короче, уьш. Цу тӀе чӀогӀа акцент ю-кх. ИбрахӀим, шу долчохь хӀун ду ца хаьа суна? Кхузахь именно вай нохчий боцург, я гӀалгӀай, я суьйлий, я Ӏарбой, я цхьа дагӀо дуьнен тӀехь, и тайпа хотӀ йолуш лелаш адам дац кхузахь. Цигахь хӀун ду ца хаьа суна? Иштта, и хӀума объяснять дан деза ноц суна цхьа нийса всё равно. Иштта, и хӀума, иштта ма лелахьара шу иштта. Латта. ХӀума а дац иза. Суна кхин хӀун объяснить дийр ду, тӀех волуш лет под 60, 60, 55, 60, то цу хан, короче. Даже 60 хир дара цунна иштта. Иштта хир ду-кх суна, раз аьлла, цхьа жин ца вахачи, пидарки коьрта, иштта прикинуться дина. А хӀун хилла, ИбрахӀим, дика дац иштта аьлча? Воккха саг, Ӏавуьйцург, воккха саг, воккха саг, и мажа ма хуьлуш ца вара. Воккха саг хотя бы, цхьа хьалаьцча-м, ещё понятно, цхьа старец хилла. Цхьа нахана кхетам, хьекъал луш, цхьа иштта хилча-м, дика дара иза иштта хилча. Ца хуьлу, ца хуьлу дера. Акхой, хьуна ца хаьа, хӀоьттина хьан сурт ца хаьа, можа плащ йохьу, можа плащ йохьу, маьхьсеш йохьу, ши Ӏаса а эцна. Иштта хилча, я понимаю. Уьш сан 15, 16, 17 шо хетта сан бецӀознаш дац. Уьш и чоьш яхъелла, лелаш уьш товш ца хуьлу. Уьш цхьа воккха саг шен маж яхъелла, цуьнга хӀун бохур ду цуьнга? Ма леле бохур ду цуьнга, дӀаяккха бохур ду цуьнга. Дуьйцуш хаза ма дац иза воккха саге. Полметра маж, воккха сага товш вац. Полметра, полметра нормально ду иза, только соответствовать деш хилча. Шен цхьа старец хилла иштта дац. Ну, цхьа коьрта пидарка йоьллина, короче. Цхьа кегийчу нахана, я не знаю, цхьа кегийчу нахана хӀун пример ю иза иштта, цхьа тамашийна. Суна цхьа, ну, кхуза иштта вай Ӏаш долу меттехь, всё равно хӀара хатаьб ши вид дац. Латта ма яц и, цхьа хӀара ша вай, представь, цхьана социалки воьдуш хир ву иза, цхьана балха учёте хӀотта воьдуш хир ву иза, кхечанхьа лелаш хир ву иза, и вид дина. Со цхьа до, цхьа опустить веш, я цхьа ле гӀерш, цхьа иштта ца бац, цхьа иштта. Ойла йича хӀун дара те, лар нормально ду и я дац иштта. Ша ваг иштта, олла ин, короче, уьш лелаш. Хотя бы цхьа йохк-ам гайтина хила беллара шу оцу кхоьшшица. Хотя бы, хӀинца жуьгти вац, жуьгти вуй, коьрта шляпа а тиллина. И маж йина. Шен пальто хӀума йохьана, короче, Ӏаса а эцна, иштта воьдуш валаре. У него вообще-то кхин статус ю цуьнан. Цо цхьанний коьртош ца дехха, я дагӀа а ца ба, я джихад деш вац иза. Иза цхьа даже дуьхьал вохуш гича, дехьа улица, дехьа эгӀо а волий, дӀавоьду иза. Хьуна иштта. Хьуна новкъарло ца яй, ахь шена цхьаъ ца дай, короче, да, цхьа жима подозрительно хеташ верг ваьхьа, хӀара цхьа хьерел хӀума, хьан тӀекхетта кхо цхьаъ дан там бу шена вала. Кхуза цхьа гайтина хӀара, йохкам бац ша, и Багдади вида ин, иштта дӀалела ша вот. Тем более риторики. Абдулла, ма шен дӀахӀиттош, реклама шаьш, иштта хьал ду-кх. Да, иштта образ яц, и хийцича, цхьа муха, цхьа нормальный. Всё равно и хьалха хилла уклад чӀогӀа дика хилла вай. Маж йолчо, маж хууш. Внешний вид просто побочка ю дон, да, источник ю, внешний вид. Хьо каждый саган внешний вид, короче, я вала. Миллион саган внешний вид нисвийр вац, и источник яц, и кхетам. Ну, миллион саги коча ваьлла яц, эшарш лоькхуш. А ты такой красивый с бородой, бохуш. У тебя есть борода, я скажу тебе да, бохуш. 2001, 3, 4, 5, 6 год. Иштта мажин миллион стаг дац, маж ялийта ца ваьш дац, чӀарх маж ваш еш. Внешний вид массо а хӀума ваккхо. Цин цу хенахь йош ма яра иза, кхета? ЧӀогӀа яра. ДӀайошар, хӀунда йошар и цу хенахь? Вопрос, хӀунда йошар иза? ДӀайошийтар дела, да? ДӀайошийтар дела. То есть, чтобы, да, чтобы не нанести вреда себе, своему личному здоровью, своим близким, дӀайошар иза. Да, хӀинца а хийцаделла кхин хӀума ма дац, полностью кху дуьнен чохь вай хӀуттуш йолу образ яц, хотя бы, да, иштта. Со, короче, бал кегош. Бекар дӀавеса наушник. Дела со хеш хӀара. ХӀара пал кегош. Ша воцург, короче, ша вег хилча. Иштта нормально ма дацара хӀара цхьа жима. Ша мукъан дакъа лацара гӀуллакх хуьйцуш аьлла цхьа. Иштта хӀума дага а ца догӀу цхьа тӀемаш. Со просто ца кхета. Всё равно цхьа нехан внешний вид коча цхьа лартӀа ца хета суна. Всё равно хӀора саг шена. Ахьа маж хӀунда, примерно, маж хӀунда лелайо, ахьа хӀунда ца лелайо бакъ. Цуьнан личный, хӀоран личный дело хета суна. Хьо цхьа европейский права человека юьйцуш ву со. Цунах кхета со, ахьа хӀун боху. Кхуза голубой валахьа лоьлича ма вуй иштта. Голубой хӀунда ву бо, эла иш яц, короче. Иза-м цунах кхета со. Ну, ша вег голубой хилла дӀавелча, дика ма дац и всё равно, эла, короче. Ша вег голубой ма хилийша, эла. Как бы крик души ю хӀара. Хьо маж лелош, хьо хилча, тхан наггахь вег хилча, короче, Карабас, Барабас санна яххина. Понятно, короче. Ша вег просто ма хилийша полностью, дӀа а вел Багдади дац. Хьо ша вег Багдади хилча, хьо хӀара ша долу къам долбанутый ду аьлла, уже и печать ма туху нахуй. Просто и лела, понятно, и цхьа сунна ю бохуш, и цхьа иштта движение ма ю хьан. Сунна, ваджиб, там, туда-сюда. Просто соответствовать ма ца до аша. ХӀокхузахь хьан йиш яц, цхьа кефирш болчуьнга хьа а ве. Хьан йиш йолуш ма вац хьо, если на то пошло. Тем более, да, джихадан букъ тоьхна тӀе а таӀийна а цигара. Уже полностью маж дӀаеш, короче, хьалане а еш, чи кхин баш. Хьан куфрал дац, цунна тӀекхета кхин вон хӀума дац цига. А как-то и шадерг совмещать муха до, вот ца кхета со. Кафирш болчуьнга хьа а веана, юха мажа хета санна, короче, мажин. Юха тӀе а йоьхна, пидарки, джинсаши, короче. Как будто бы цхьа иштта хила дӀа ма гӀо шу нохчий бохуш, цхьа хуьттаренна лелаш хилча, муха хир ду цхьа иштта? ЦӀе-цӀе чу сама, цӀе-цӀе чу сама догӀийла шуна. Бехк ма билла, Ибрахим. Цхьана гулам я гӀовш кхечча, шайга цхьа цыганаш санна, цхьа однотипный, вообще цхьа личность ца хуьлу гӀовш кхечча. Ага, со ву, со стиль ю, ял, цхьа личность ца хуьлу. Шайга цхьана меттера хьаваьлча санна, цхьана тера ду. Бакъ ду хьа, стилам хуьлу ду. Но хьан волу аса отдельно саг хьалаьцна. Ахьа ма лелае бахара. Цуьнан цхьа маршонна тӀекхетарш сан хета, цуьнан цхьа общий источник ю кхетам, хьан веза, иштта дац хьуна аьлла. Кхетам чу беллачул тӀаьхьа хӀора саг ша-ша личность хир ву аьлла хета суна. И хӀума мичахьа Иштта хилла, иштта хилла. ИбрахӀим, и хӀума дац, Хремана, Хречи ву, иза нах кхеташ ма вара иза. ХӀара хӀума муха ду аьлча, и культ яц, и именно цхьа нохчийн стиль йолуш санна, оцу тӀе язйина хӀара гӀуллакх дац, хӀинца. Да, да, да. И дуй, да. И вай, а? Примерно цунна меттана хилча, нормально мекх лелор дара, хас боярский, и цхьа дефект ма ю цунна губы. Дала маршалла дойла цунна, асан цхьа кхерча ца ба, адаме хуьлу иза шен дуьнен чу волуш, и балда иштта цхьа харца дац. Иза-м цхьа хӀума а дац. Ну, цунна меттана хилча, наоборот, цхьа нормально мекх хӀума, короче, ваха а хецна, цхьа лелавеш, цхьа вообще цхьа чам боцу тӀуьска а баьккхина. Иштта, короче, иза а йина, и маж йина, цхьа вид яц-кх цунна, цхьа вообще цхьа чам боцуш саг ву-кх иза, ма-дарра дийцича, да, цхьа урод. Лицо чеченца а ю иза, цхьа дӀа а вахана, дӀа леча. Вай, и юкъа, как раз, цуьнан фейс яц, как раз, цуьнан физиономия. Иза юкъа цхьа среднестатистический там. И ду-кх ас бохург, и вай национальный маж хӀума лелош йолу хӀума, вай до лезвий доцуш, урсаш маж йоцучу хенахь старый сарча гина ма дай вай муха хилла, хӀун ду, вайн хаьа иза муха хилла. ХӀинца и хӀума Ӏама боккхий кхеташ вац и селхана оцу, ну, вара. Костецкий хьехам бу селхана, цуьнга ладугӀуш ву цхьа ролик, оцу юкъара яьккхина ас, дац хӀинца, короче, и тагутский законаш дац, иза лелош верг, и леладойтуш верг кафир ву бах цо хӀинца, дац. Ша и Турцехь ву, цигахь хӀокху дуьнен тӀехь уьш болу цхьа а волчохь дац и закон. И дойуш бац, и хӀума хаахьара ша дара. И Рамштайн чохь валахь, и последний кхоьссина ас, и короткий, и хӀинца церан хьал дац, иза шайн моллано селхана чу долий хьаьжча гур ву шуна иза, полный цуьнан хьехам. И чохь валахь хӀоттий, цхьа секунд 10 тӀе кхин яц хьуна. Не, 60 лет дедуля ма ву иза. Ахь кхин цунна хӀун эр ду? Соьл цхьа 15 шо где-то воккха хир ву. Как минимум, как минимум. ДӀаяхар, дӀаяхар. Тот, кто защищает законы тагута, кто соблюдает законы тагута, кто заставляет людей соблюдать эти законы, он становится кафиром. Если хотите узнать, какой хукм соблюдения этих законов, кроме законов шариата, читайте письмо этого имам Гази Мухаммада. На русском языке тоже переведено есть она. Что означает судить не по закону Аллаха субханаху ва тааля или соблюдать этот закон? ХӀинца ойла йо хӀинца, ИбрахӀим. Хьажа хӀинца цо, хӀинца хӀокхуьнга хӀумма а ца бахахь, дац? ХӀинца и соблюдать беш, законаш, адвокаташ лоьцуш, ша дерг лелош ма бу хӀара нах хӀинца. ХӀинца хӀокхуьнга дена детташ стаг ца го-кх суна. Юха латур яра ахь, хьал дац хӀара. Тот, кто защищает законы тагута, кто соблюдает законы тагута, кто заставляет людей соблюдать эти законы, он становится кафиром. Если хотите узнать, какой хукм соблюдения этих законов, кроме законов шариата, читайте письмо этого имам Гази Мухаммада. На русском языке тоже переведено есть она. Что означает судить не по закону Аллаха субханаху ва тааля или соблюдать этот закон? Цхьа бусулба нах ва вуй тӀаккха, ИбрахӀим? Цхьа бусулба нах ба буй, хьадийца. Ша верг кафирш ца волуш. ХӀара дуьйцуш волу шен, в первую очередь. Ву де, Турцехь ву светский законаш долуш. Аш ву хӀара, примерно. Ша верг кафирш ву кхоша, ша хьадийца. И Афганистана бац, бац. Но кхин ца ле, бах кафирский. Акхара иштта хӀуманаш а дуьйцуш, мел йолу молодёжь а ю, тӀаккха цхьа а хӀума соблюдать ца деш, иштта законаш нарушать деш лела. Да, да, хӀорш бу кху. Menschenfreiheit. Ja, Bruder, das ist unsere Zeit, uns zu besinnen. Wir kriegen einen Filz, typisch Filz. Aber schau, wenn die das 2020 ist sein ältester Sohn. Lebenslänglich haben, kriegt Historie. Иштта положение шуна ховша чубаьхкина бу цара боцунах. Противостояние, нападение на полицию, скажем так. И пропаганда яц шайга, я суьйлаш, я гӀалгӀаш цхьаммо, я кхечара тӀелоцуш яц, кхечу къаьмнаш дац, бусулба бу бохучара. Именно вайчара бен тӀелоцуш яц и пропаганда. И пропаганда вайчарна еш ю, и ша аса юха баккха шуьга. ХӀинца Францехьа цхьа къам дац вай лулахой, суьйлаш тӀера дуьйна дӀа дагарвелча, бусулба бу бохуш болу нах, Ӏарбой шен болу, и хотӀ долуш цхьа да вац-кх, именно вайна ша верг 99%. 99,9 ала мегар ду-кх хьуна, и хатӀ ду-кх. Корта баьккхинарг тӀаккха нохчий ву учитель, террорист нохчий бу, кхечу дагардерг дуккха хӀума дай, и хӀумаш дуй. И ду-кх вай дуьйцу. Ара дебилогаш яц, ара шаьш саьнгуьйгуш ю, ара шаьш саьнгкечаш ю. Вообще, дӀааьлча, да, цхьа, я, вообще, цхьа къам уже деш, чӀаганкӀел мера деш, жуьгтий санна лаьхкина лелош, шо дуьне тӀехь йолу меттигаш. Ӏа тӀе дӀайолу совца, ма леладе шайга ца догӀу. Таггале, короче, хьайн гӀуллакх де хьо, хьуна йоккха шанс, возможность ло кафирш. Хьайн доьзалга деша а деш, хьайн къоман пайда хила, короче, Аллах, не, да, пайхамар педофил ю, чуьйлал ю шу. Со пайхамар педофил суннатехь ю со бохуш. Педофил хӀу ю, цунна суннатехь ю хьо. Инцестник, шен дайша йоӀ туьйсуш йолу суннатехь ю хьо. Буьйсан бийшан болу нах бойуш, йолалел. Барыг грёбаный нах бохуш, зударий бераш духуш, ял. Цунна педофили суннатехь лелаш ю хьо. Хьо таг, хьо хьан таг хетар ю? А? Хьан таг хетар ю, аьлла шу цхьаллиг цхьаъ. Суна-м ца хета шу тӀаккха, зӀе хӀу бех. Дуьненна бале болу гӀазкхий бац, дуьненна бале болу. Оцалла бех делла дуьйцуш ду-кх вай хьал, дац, арен. ТӀаккха тоьаш дац шуна? Педофилы шарна. А, висту. Цепирчу хьайш цхьана хаттар до, педофилы шарна хӀу до тюрьма чу хьелча. Акхара, короче, уьш отдельно латтош бу, типа, защита еш царна баха. При этом они не знают то, что и мел долу хадисаш дац, и пророк педофил хилли. Дела вазло вай царна дӀа ма хоуьйтур ду. Дела вазло. Хьо ма ала бо, собар де, собар де. Сайгара дуьйцуш ма дац, кху чохь цхьа а вац. Шу Бухари, Муслимца боху, шу пайхамар педофил волла. Царна хӀу до вай? Дера боху, 10 шо долу бер туьйсуш хьакъ хилла боху шу пайхамар. Шу цунна дан хӀума а дац. Россия, иза вопрос, и дӀаяьлла хӀума хилар, цунна тӀе хеташ шу ма хуьлу иза дӀаяьлла хӀумаш. Иза Россия тюрьма чохь и вопрос задать дина, и хӀума къобалдеш вуй хьо алахь цара, вообще дӀадаьлла хӀума. ХӀума ца даьлла, иза нахала даьлла хӀума. Вай, дош ала йиш яц цунна тӀехӀоьттина, аса, и санна опущенный вийр ву хьо. Хьо цунна тӀехӀоьттина, шен отдельно пхьегӀа йолчу, вообще куьг кховдош волчу, шен упараши латтош ма ву, хьошташ цӀанъеш. Опущенный веш ву. ХӀокхе пайхамар вийр вара опущенный тахана. ГӀазкхи бича яц, цунна берца иждехь. ХӀокхара нохчичуьнга и нормально ду ала боху. ХӀа? Ара дукха шуна. ХӀа? Дела вазлур дац, я ши олитар ма дац. Шайн нирехчи. Шу Ӏайо, шо чохь таг волу таг вац ша. Цунна тӀе хуттар вац боху аса. Сан да вала, сан вари да вала. И дӀа, и юьйчера хиъначул тӀаьхьа юхавала ма еза. Юха ца йолчерг уже нохчи яц, таг яц. ХӀунда аьлча цу тӀе хуттучерг иза ю-кх, педофил ю-кх хьо. Дера юкъ. Хьо педофил къобалъеш суннатехь ю бохуш, лелаш ма ю, дуьне даьккхина бале яьлла, тагхала дӀа ца йоьдуш. Это, Дела, дӀаяьлла хӀума, дӀаяьлла хӀума ю боху аса, хӀора муьлхачу къамо бохуш дерг, аса хӀунда ца боху, ца олу-кх аша. Оха чу йогӀуш, гама гина вайнаш, хьан ерза а иштта къанвелла таг, хьо соьга хӀун алийта ваьлла суна хаьа хьуна, ас эр дац цунна. Вай суна а, хьо чохь болчарна ма олуш хӀуъу чу йогӀий, тепхьагалш. А? Долу седьмой векехь яхкелла дӀаяьлла йолу биччан хӀума ала ца яш, ца яй? Дера ма йолуш, елла тепхьагалш еш, ма цхьаъ таг ма яц чу. ХӀара дин дуьйцуш йолалла лелаш яц, цхьаъ таг хӀо тӀехуьттуш яц. Дера яц, вай йоцу дӀагойтур ма ду шуна, хӀо чу хьан еанчун гойтуш ма ду. Аша Рамштайн, Ахар задний муха йоккхина, гати Ламаев сян эфир яр, яьккхинера иза ила, это была последний тест самый. Политически, ша ца бусалба. ТӀаккха хьайн бусалба вац, хьайн цӀога ца шайн коьрта пес дӀа а яьккхи, и чоьш дӀа а дахи, нохчийн къоман дийца. Бусалба. Тхо приветствие я, со зикар дечарах ца веши. Ибрахим, агӀар хези? Я не являюсь религиозным деятелем, поэтому не отвечаю на религиозные вопросы. Если у вас есть религиозные вопросы, найдите человека, который разбирается в этих вещах, и ему задавайте эти вопросы. Я занимаюсь политикой. Я чеченец, который занимается политикой. Алло? Алло. А жим хьалхо муха вара? Следующий не говорит. Дика демократ, испарить бийр бу бохуш, вара-кх шариӀат хӀоттор ду ша. ХӀокхуно хӀун хилла? Цискилла. Дера, спецслужбаш цӀоган тӀера лаьцна пишу хила ма хуьлу кхузахь. Полицейский машен гичи, нира а оьхуш лелаш муджахидаш. Аша тӀелаьцна низамца Закаева дӀакъаьстина болу светский демократаш, хӀокху буддизм боху, аша вот я гӀаьтташ оцу хьалхахь. Как понять этот низам, это шариатское государство, где такие будут рубить бошки? Чеченское государство никогда никому не рубило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернём себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им даёт такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально в свободном демократическом государстве. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально в свободном демократическом государстве. Voy a la playa, había subido la marea. И шех хазаин вац, Ваня, Ваня вац, оцунна хьалха хойш, и нир яц, и хачи дуьйш бехк ма билли шуна. И хачи чу охьайолу-кх церан, оццул кхерлой, да, доккхум ду шуна, дуй? И хазаин ма чӀогӀа лоруш. И хӀоттера, Рамштайн, аса яйтина. Некъаш дац, дӀацӀандина, обезьян ду, да, хӀинца религиозный, политический деятель ву-кх хӀара, ойла йо шуна. Маш ду, иман чу веана Муса, веаний? Веана. Иман чу а. Нохчий приветствие яц, это нохчий приветствие яц. А, не, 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 не. Муса, здравствуйте, я вас приветствую. Да, добрый день. Взаимно. Назвали. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. Да, привет, очень рад тебя видеть. Добрый день, да, взаимно. Мы уже Аса нохчий, хьажа, нохчий шайн приветствие, да, я конца не приветствие лело, Не, нохчий приветствие яц, это Нохчийн приветствие яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчашна. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккха лора дац. Нохчийн дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. А за чеченство? Не, Муса, Муса. Нохчийн приветствие яц бохуш, Ӏаш хӀокхунна чохь чу хиъна, хӀокхунна вистхуьлуш, Ӏаш марша вогӀу бохуш, нохчийн приветствие хуьлуш. Бат гира, нен ма ала боху хӀокхунна. А, яц бар, хьан ир эхчи Муса, я ма ю, дуьненна а хууш. Природа свободна. МостагӀчуьнга а дац, марша вогӀу, воккхачуьнга, жимачуьнга елмегаш. Хьан боьрша доцу салам дац, хьан лайи. Пидорастический приветствие. Иза хьаьнга-хьаьнга яла мегаш яц, хьаьнга-хьаьнгара хьаэца мегаш яц. А хӀинца хӀун боху, следующий не гилла, Рамштайн, следующий шиъ йон подряд. Гилла хӀинца, хӀинца хӀун боху, хьажал хӀинца, нохчийн приветствие яц боху хӀокхахь. Селхана хӀинца хӀун боху, хьажал хӀинца, иман чу веана. Иман чу мелор яра вай уьш, степа хьагалш. Нохчийн дайша йийцинарг какой-то бред ю, цхьа яхкера бичуганчаш яц, Ӏарбоша йийцинарг къаьда ду. ХӀин дер да, шайн ден дакъа дуй. Не думаешь ли ты, если не Россия, то будет арабизация? Ни в коем случае. Я знаю чеченский менталитет, я знаю чеченскую кровь. Чеченцы не позволят просто арабизироваться никому на своей земле. Так, я нигде не прятался, я свободный. А почему ты сионистов ненавидишь? А где ты это прочитал? Где ты это увидел? Мне поровну на сионистов вообще. ХӀорш иштта. ХӀара хӀинца цхьа чеченец. ХӀара накъост нохчий представлять беш ву-кх вуй, это какой-то ерунда бу. Во, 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 татар грёбаный. Татар шоьнаш. Вай цӀера арадаьхча, вай нохчий приветствие вообще. И цхьа когнитивный диссонанс ма ю, вообще, лела хӀун до, вообще, шизофрения ма ю. Леча, иштта хӀара хӀуманаш ю-кх вай гӀуллакх дуьйцуш, представь, Европа юьйлале, ша бичуганаш яц, хӀара а до Сулейманов боху проститутка ду. Нохчий чӀир яц, шен чӀир дӀа ца еа, чулелхаш, нехан наной бу, нехан наной бац, тӀе бетталуш, церан нах бууш, лелла баро. Цунна улле хуьйшуш, цуьнан царна эфирш еш, Ӏаш Масхадов вац, Дала гечдойла цунна. Цуьнан кӀант боху придурок ю. Это придурок грёбаный. Цунна да вийна, вай нохчий къам хӀаллакдинчу, царна улле охьахуьйшуш лелаш йолуш придуркаш грёбаный. Цхьаъ бу аьлча кхеташ дац-кх шуна, кхеташ дац. Методичкаш ю царна массарна дӀалуш, царна дийца йиш яц. Уьш массо а цхьаъ бу, цӀахь бегаш вуьйша бегги. Ерунда ду боху вай лелаш дерг, нохчий ерунда ю. Да. Иза хӀокхера приветствие, салам алейкум и здравствуйте, добрый день доцург кхин да ма дац. Кхетий шу? Кхин да дац хӀокхера. Иза бакълуьйш бу оцу тӀехь, церан дац иза. Здравствуйте ду, салам алейкум ду, всё, кхин приветствие яц церан. Представитель Польши хьалатий чеченцев ду. Нохчий шадолу хӀума Ӏадилла дара ша баьхна. Цхьа хьадис дӀа ца дахка, дерриг нохчий къам дӀадолийта дара ша баьхна. Цхьа пункт. Бусалба дин чу цхьа пункт дӀа ца яккха. Бусалба дин чохь хӀун ду? Шичий, иза яло, 50-й аят ду, сура Союзники. Шичой бало мегаш, ден агӀонера инцест де мегаш. Бусалба динехь педофилия ю, 65-й сура, 4-й аят, 33-й сура, 49-й аят хьаделлаш. ХӀокху пайхамар педофил хилла грёбаный. Это бусалба динехь нехан зударшах секс наложницаш бан мегаш ду. То есть нуьцкъала нехан зударий церан цӀийнан дай байа а бойуш, хьалавеча, уьш дӀанисбан мегаш ду. Это, шу нохчашна юкъа пидорастический дин полностью муха даккха дохку боху ас. Да, нохчий полный дӀабаха безар бу-кх шу. Но вай хӀинца хьовсур ду-кх аша хӀун дӀайоккху. Вай хӀинца хьовсуш ду, хӀинца юха ма йовлалаш боху ас лично. Таг боьрша ма хила шу юха яьлла. Таг боьрша ма хила шу цхьаъ юха яьлла. Потому что мы мусульмане. Мы не имеем права в рамках ислама говорить, что какая-то национальность должна отделяться и строить свою собственную внутреннюю и внешнюю политику на основе национального признака. Это противоречит исламу. Ислам не запрещает иметь свою культуру, не противоречащую исламу, свою собственную, иметь свой язык, называть себя такой-то и такой-то национальностью, говорить там, не знаю, я русский, я чеченец, я ингуш, я француз, в этом нет проблем. Носить какую-то национальную одежду, в этом нет проблем, если она не противоречит исламу. Иметь какие-то национальные традиции, обычаи, соблюдать их, если они не противоречат исламу, в этом нет проблем. Ислам запрещает отсепарировать свою национальность от других национальностей и говорить, что моя национальность имеет право на свою собственную внутреннюю и внешнюю политику. Этот момент запрещен в исламе. Потому что все мусульмане равны и должны держаться вместе, вне зависимости от национальных признаков. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сегодня мы находимся в Варшаве перед посольством Рашистской Федерации. Мы, представители Чеченской Республики Ичкерия, пришли сюда. Правильно писать? Педераст. Да-да, правильно. Пидорас. Ага. Пиши уж лучше гомосексуалист. ХӀара ву-кх нохчий представлять деш верг. Хетий шу, нохчий къам отдельное государство хила йиш яц бохуш, къамел деш волу стаг, хӀинца хӀара ву-кх Ичкери представлять деш. Кхин цхьа чӀогӀа видео ю хьуна шен, хорошо. Ю, ю, ца, ю, ца, ю, ца, ца, кус. Нохчашна хаьий шайна хьалаваьлла вуй, нохчий хӀун хилла, бийшам бу аша? Вай делла. Нохчий юьйлалла йолуш юкъа бидимаш теш хила хӀокхахь, и чоьш ваккхий, нахана петушиный угрозаш еш. Это, хӀара шен боьрша хе доцуш долу дин дуй, хӀара дуьйцуш, дӀакхаьчча, массе Ӏуьйрга, валбалай, балбалай. Валбалай, балбалай. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, зударий, боьрша, гӀовший, саламаш кхуьш. Вай дӀа чу, аш хӀу лело, блядь? Шу маца дуьйна ду, зудараш? Тхойгахь дац хӀинца. Оха-м ца ло, дега, ненан, чохь гӀовший, бераш, саламаш, шу хӀу ю вообще, шу муьлш ду аьлча? Аллахь, мостагӀа ю шуна, араяьккхича. Шайн ден дакъа тӀехь. Пидораша, хьавел пидораша, шайн ден дакъа тӀехь дойла шу. Шу Мартин бот, Мартин бот. Передаст, передаст, дуй. Хьажим берзде. Нах яц бохуш, эвда бохуш, лад, хьо дуьнен тӀе дӀа ца волахь, со шул дӀаяьлла хӀума юкъ шуна. Шуьга бохуш, дӀа ца вуьйда хьо дуьнен тӀе. Со шул дӀаяьлла хӀума юкъ шуна. Дахам дохуш ду царна ял, просто и эфир шоха и дош уже, солнце хар десятки, 20 раз уже сов, что не только хьоьгара чубеха баьхкина боху, хьеший цара уже иштта и боьха мотт буьйцуш, эфираш полностью цхьа дехина. Цундела и дешнаш олуш хенахь цхьа дерза а дина ала веши, как минимум. Вукхара олуш делахь, цаьрга а ала веши, хьажал, ваккха нохчий бу, нохчий зударий бу, бераш ду, ма дийцал, совцойгуш. Со кхета и дохуш ду царна, по-любому. Аса не только хьо вуьш эфираш чохь гуш ма ду суна хӀара мича гуш ду. Они как бы видят, хьажал, оккхахь яла мегаш хилахь, аса эр ду олий, и они тоже начинают, юха уьш сецо уьш тӀаккха, уже со стороны, ну, люди не могут смотреть, хӀунда аьлча эти слова, они очень сильно режут слух. Это, цундела, цхьа чётко, да, хӀоьттина, хьажал, оккхахь нохчий эфир ю шуна. Лела уьш мата, но главный эффект и минимум дала. Валла, оцу еврейша чохь дальше яц, оха цац хаза. Оцу еврейша хьаяьккхина мел йолу чат тхуна. Ерриг еврейский тема хилла дӀаяьлла чохь. Рамштайн, видео чу тесна я латти. Хьан гӀехь дерг, гӀехь дара тхуна. Хержа волу. Еврейский чат хилла ца яьлла, вай гочу Ӏош, жуьгти баьхкича, пӀелгаш Ӏуьтту до Ибрехим бар. Шу хӀу ду, шу Ребекка хӀоша ма хилла бохуш, хетар, те дегӀ даккхеча. Суна кӀезиг бала бу еврейша хӀу хилла. Вообще меня это не колышет. Еврей Ӏошал веаний, Ӏошал тӀелаца йиш йолуш ву со еврей. А бусалба динехь дац те. Цундела вай юкъаметтигий, и мостый соприкосновение, и дӀанисъялам кхоьруш, хӀорш чу оьхуш ю тепагӀалаш. Питанаш деш, пӀелгаш, шаьш йийр йолуш хӀума яц, Ибрехим ден ша мила ву олуш, шен хлеборезка ала жуьгташна. Тахана Тумсос дийцинарг и шадерг хьагулдина латтош ду. Уьш хӀинца иццара шайн гӀуллакх дина ма больше иза. Именно шайн дискриминация, ненависть к своему народу вызывать дина, цара царна хӀун до хьовсийша? Цара уьш гутар бац, шуьга бакъ дӀабохуш. Делан дӀа дуьтур дац цара шайн къоман дийцинарг. Цара шаьш шайга далуш долу зе дуьйр ду, цаьрга дан а ло зе. Цара дича хьан дина а ца хаьа. Это, царна хӀун хуьлу хьовсуш цу нахана? И къамелаш йина ши жуьгташа. Просто вай лазам буй, вай лазам тӀе дӀа а долий, хьуьлла цхьана, вай востоке дӀа а доьллий, цхьа вообще вайна йойуш йоцург, вайна оьшуш йоцург, цхьа проблемаш обсуждать, цу чу юххе керла нах чу а боху, юха цара чучча еш доху. Цхьа вообще вайна оьшуш бала ма бац, кхузахь вай лазам ма буй, буьйцуш берг конкретно. И вай хӀума ца дийцчарна шадерг дуьйцу цара. И чу бохуш дерш, и вай хӀума ца дуьйцуш, хӀу дийца мегаш ду цара. И цхьа йолу критика бакъдерг дийцича, тӀелаца еза цигахь. И еврейский проблема йовза езаш ю вайн, йовзуш ца хилар ма ду яра шадерг. Еврейский, церан политический ситуаци, оцу Ӏарбошца церан йолу юкъаметтигий, церан религиозный палли и ца бойза дела, цхьа хӀун а динарг, гӀаьскхаша хьан чу ечу нарративаш. Уьш оцу мел верг обезьянизировать ца дина, дальше уьш дӀакхоьхьуш лелаш ву. Цундела и момент ю, и важно ю, иза йовзийта дац. Ну, цхьа слишком бакъдерг дийцича, ша йолу и церан тема, цхьа самый цхьа негативный момент хӀун ю? Когда начинают мериться религиями. Тхан хӀун а дина иудаизм чохь хӀара шадерг нийса ду, хӀокху кхузахь цхьа нийса ду. И тема сразу дӀалукъа езаш ю дӀакъовла. ХӀунда аьлча вай цу иудаизмаца бала бац. Шен бала болчо дӀа а вахана, короче, шен ла Ӏама а йийр ю иза. Просто цхьа поверхностный хӀуманаш дийцарах, там, хӀума дац, ну, цхьа противопоставлять деш, юха вай цхьа ваха а хевшина, хьайниг, короче, бича бу, а церниг бича бу аьлла йиш ца хуьлу хьан, хӀунда аьлча а цара и тоже ваша дика хьан тӀелоцуш положение нисло цигахь, вай а церачунца вообще бала ма бац, цара шайн ма тов и лелича. Цундела, да, цхьа поверхностно и довзийтара, цхьа нормально ду, но раз ял полностью в эфире цу чу уйти дина, шуннаг иштта дуй, хӀокхернаг иштта дуй бохуш, и дӀай-хьаеттарш яц. Уьш цхьа дика яц. Бац, бац, церан динца бала бац, цаьрца бала бац, ну. Короче, цхьа гӀехь дика, гӀехь ду, аьлла, веттар со. Дика подмечено. Бехк ма билла, Ибрахим. Цигахь хьан минут 5-10 иштта дӀагайта то, что у них даже свои вот эти мутки идут. И просто вайниг дӀагойтуш, хӀинца вайна иштта и нохчо понимание ю, вай навязывать еш яц, у нас просто своё, и у нас будет своё, аьлла ду иштта и чёткий позиция ю цигахь дӀагайта. А вуьшта еврей вагӀахь, американец, африканец, японец, любойник, марсианин вагӀахь, наоборот, уьш дӀагайта дика бу уьш. Но в культурной форме показать, хьажал, оккха хӀара еврей ву шуна. Смотрите, он не кусается, он не какой-то там монстр. Можно поговорить, нормально общаться, дружеские общения, хоцнах, связи выстраивать, иштта дӀагайта веш вуй, мила велахь. Но это надо как-никак цхьа более хорошей форме, грамотным языком там, и вуоманаш дӀа а даьхна, иштта дӀагайта веш бу. ХӀунда аьлча я вижу, хӀинца сайн гуш долу баху. Массаьрга а дуй, И развитие мичахьара гӀуш ю хьалха, вот пару месяцев назад, как они начали заходить, хаза общаться, два шадик, да, цхьа культурно хьадохуш дара, и там был, вот эта продуктивность очень высокая была. А тӀаьхьарчу хенахь они вот просто, и мы снова катимся в каком-то быдло, къамел хӀума тӀе дуй. Эцуман тӀера вай дӀадовлуьйтуш ду, хӀунда аьлча нас смотрят люди, мы хотим показать им пример, то, что и ислам дина, и боьха хӀума дуй. Но мы не можем, как бы, вай беха а луш, и говорить, хьажа, ислам боьха ду, ха, мы чистые, ислам это грязь, и это как бы разрушает нашу и цӀена хӀума хилар дац. Вот эцуман тӀехь как бы надо вот это чётко и стойко стоять с позиции, да. Тиса, гириш, вы русские и будете, эта территория наша, и эта территория будет нашей. Вы никуда не денетесь из-под нас. Вас гири, иштта чу, цунна тӀе дӀадалийта деза еврей. Оцу гӀазкхий 99,9% и мнение ю-кх вай. Ю, царна вообще вай адамаш ма ца хета вай. Вай са просто колония на юге хета. Да, обезьяны там, чё там. Но территория наша, это наши деды завоевали. А что, ну да, кстати, скрывать ца до, прикинь, да, они вообще не скрывают, да, вообще наглую, да, что ум ща яц, что вы ж под контролем обезьян ж латтий ду боху цара, представь. Кхин цхьа Ӏамер дара сенца Леон Лой, например, он очень хороший пример показал, являясь евреем, он собрал такой материал, да, там много где хромает информация, он как бы дальше не углубился, от кого это автор, кто он такой, по-русски, не по-русски, отсюда углубиться, но сам факт, то, что он вот столько материалов собрал, столько времени вложил, это показывает, можно дружеские отношения делать. Но эцу эфире хьан чётко, хаза дика шен грамотно хьаволуш вуй, а вот через пару дней уже как бы он сам себя показывает с плохой стороны. Иштта, и дӀагайта, что вот на культурной базе мы можем очень много друг другу помочь. Олуш ца хаза, хӀара бусалба боху, хӀара нохчийн мотт буьйцу шнариш яц, шайн дахарехь цара олар позволить ца дина, суна хезаш дац. Кхин буй юкъе шиц мостагӀалла долу. А цара хӀун дина, эти евреи, они против ислама ничего не говорят, туда-сюда бохуш. Вот дера говорят, так суна наоборот. Дика ца хета-кх цара эфир чохь и дуьйцучу хенахь. Наоборот, цаьрга ца дийцира, хӀун дийр дара те олий, иштта сагатдеш хуьлу-кх со. Нам, хӀинца, там цхьаъ-шиъ ву цигахь, эци лазик нет, нет. Просто общение шен круг йолу дела. Он пытается, короче, там, вон дерг ца алий, ца иштта. Нейтральная позиция. ХӀа, вукхара полностью тӀера дӀа ма кхуссу, мусульманин, хӀун а, мин а бохуш. Суна, наоборот, дика ца хета и дӀакхоссар царна. Ас, например, и олуш хилча, критиковать деш, суна нормально хета. Ну, кхара иштта чу а ваьлла, цхьа мусульманин бохуш хилча, цхьа массарна а ма кхетий иза, короче. Простой, там, хьуна бовзуш, безаш, простой рядовой нахана. Суна, наоборот, дика ца хета-кх цара слишком совнах дуьйцуш хилча. Цхьа хотя бы подчеркнуть дан хьан олуш ду иза, цхьа иштта хӀума деш ца хилча. Ибра. Цхьа хӀума ду, Ибра, жуьгти вайн чу а буй бер бистал юкъаметтиг лохуш. Царна хаа ма хаьа, вайна санна дика хӀара система яра, гӀазкхаша вайн тӀехь дин царна латтош. И дика йовзар йоцу цхьанний. О, чохь вай нохчийн мотт дуьйцуш шена, 100% церан чохь ла а дугӀуш цара вай дуьйцуш дерг жуьгташ вай йолу юкъаметтиг вай нисо гӀерта, вай хӀун дуьйцуш бу, хьовсуш нах бу. Вуьш ду шо чу а оьхуш лелар бац, балар бац, хӀунда аьлча дин къам вай, вай дин къам хӀора дин боху, хӀара дермоно шайн дуьхьал даьккхина ма хаьа царна. ТӀаккха царна цу юкъара нах оьшур бу дера, суна а оьшур бара, сан къоман царна мостагӀалла дац, и дин долу хӀума дойуш бу цу къоман юкъара нах, уьш кхето гӀерташ болу. ДӀа жуьгташ шайкилш луш, жуьгташ дера, ас цара луш йолчу ас хьан оьцур дара, дера оьцур, Дала сагӀа дойла, Дела реза хуьлда шуна. Эшам ешара, хотя бы в год миллион доллар далара хьо пропаганда дуьхьал даккха. Суна-м эшари. Суна и ас боху вай, далари, хьалуш дӀа валари. Хан ца тоьа массо а хӀуманна. Ца тоьа, хьад-вед лела веза. Это аша кхетий вуьйцуш лаьттача проблемаш ма ю уьш. Нехан доьзалшан, нехан наношан, дайшан проблемаш аш юьлла лелаш ма ю шу проституткаш. Это цхьа копейкаш йохка а елла, да, цхьа кхуьйсуш подачкаш. Шаьш иза дин тӀе а хӀиттина, шаьш вообще цхьа сом шайна харжийр йолуш яц шу цхьаллиг цхьаъ. Цхьаъ ю шу. Нахана зе до аша. Аша ду, аша дин къоман зе ма дина оха дирмо чухула. А хӀинца шу демократический паччахь болу нохчий бац, уьш а охьатовхур бу шаьш. А, хьагой шуна, а? Дера тӀехьа бац, кхин динца кхера а беш, аша кхин нохчий латтор бац, дӀадаьлла шу уже. Всё, проехали. Цхьа кхинаг придумать де. Кхин хӀума придумать дан дезар ду шу. Дин тӀехь аша кхин ездить дийр дац. ХӀунда аьлча и дин ма яра полностью, и боьхалчу чуьра хьан го хӀинца бай дӀадуьйладелла дац. Это хӀинца кхин а кӀентий, мехкарий хӀокхунах кхеташ бу, сотнями язъеш бу, Дела реза хила шу, просто нах, аша шуна гайтиш ма яц, аша йода а йода юха, церан цӀе чан де, цхьа нехан сакхташ лоьхуш, нехан до бу дуьйцуш там база кӀелонаш йуьйцуш, турсеш дуьйлуш, нехан цхьа интимный, аша мел долу хӀума инкар ма хӀоттадой, шу нах яц. Это, вай нехан сакхташ лоьхуш вовшах кхетта дац кху чохь. Со ма вац лично, сан кӀезиг бан бу нехан сакхташ. ХӀокху национальный вопрос ду. Национальный вопрос долчеран хьан личный амбицияш и, хьан халахетарш, хьан хазахетарш и, хьуна цхьа хӀун аьлла, хьан личный бытовой жизнь кхузахь не чӀогӀа дӀаюдда суна ма ю лично. Хьо хьайн национальный вопрос тӀе гӀуттуш валахь, хьо алкаш валахь, хьо буддист валахь, хьо каратист валахь, суна бала бац, суна мегаш ву хьо. Это дера ву-кх суна, суна накъостий оьшу, суна а оьшу, сан къомана а оьшу. Ткъа шу дино хуй, хӀара и вуй, дойна, и хӀокхо, и ба, хӀара иштта ламаз де, хӀокхо ламаз шеша, хӀокхо хӀун яди, хӀокхо хӀун яди, такфир хӀун яди. Шу ю и къестамаш беш еш. Шу ю и, шуна меги дийца, шуна меги нехан сакхташ дийца, меги нахана тӀехь доцург дийца, меги нахана цӀераш тахка, меги шайн пайхамар боху мудак ву санна. ХӀорш безбожник ши, хӀорш многобожник ши бохуш, нахана цӀераш кхухкуш тӀе, шеца йолу акхаро буьйсанна чу а лелхуьйтуш, байа а бойуш, йолаелла ял таг йоцу хӀума ю шу пайхамар, церан зударшна тӀе куьйгаш Ӏуьттуш, кхетий хьо? Уьш бохка а бухкуш, бариг грёбаный. Шуна меги, а нохчичунна ца мега. Нохчичунна ца мега хьан сакхташ дийца, ца мега нохчашна мелхо хьулдо, сакхташ хьулдора нохчаша. Дий дӀа а гӀу нахал доккхий, хӀара хӀун яда, мелхо и нохчий, цунна цхьаьнгара хӀу ледарло яьлла, и сакхт хьулдора, къайладаккха хьажар, шена хаа ца хууш санна. Шена гинехь цӀа ца гинчу санна. Шу нехан чуьра хӀумаш, нехан мехкарий хӀума, массо а хӀума йийца аша. Шу цхьаъ таг яц, шу пайхамар таг яц, шу цхьа асхьаб таг яц, боху ас. Сан бух бу бало сайн къамелан. Со сайн нохчийн дайша дитина хӀуманна тӀе а тевжина олуш ву, сайгара дуьйцуш ма дац аша. ХӀокху национальный вопрос долча, хьайн къоман хӀума дийца волавелча, хьо хьан личный хӀумаш дуьйцуш ца хуьлу кхузахь. А шу и ду. ХӀунда аьлча шу нах йоцу дела. Аша мел верг къахка а вина, Ӏада а вина дац, шен просто хӀума дийца а ца аша. Цунна ма дуьйжу, но ма кала бохуш, нер ю хьаяйтина хӀокху, кхетий, цуьнга лай чу-чу а оьхуш, цхьа хӀумаш язвеш и. Макалов хӀун ю ца хууш шу хӀинца, Тумсо хӀун ю ца хаьа шуна. Ламаев хӀун ю, Сулейманов хӀун ю, Кутаев хӀун ю, Закаев хӀун ю, хӀорш мила шуна ца хууш ду шу, Белокиев хӀун ю, шуна ца хаийтина уьш хӀун ю. Суна таг ца хета хӀинцачул тӀаьхьа, шайна дӀагайтинчул тӀаьхьа, уьш вообще цаьрца юкъаметтиг лелош верг, цаьрца гергарло лелош верг таг ца хета суна лично. ХӀунда аьлча къоман мел долу хӀума дац, и доха а дина, къам даржа а дина, барт хила ца буьтуш, гӀазкхаша дийца аьлларг дуьйцуш, йолаелла лелаш проституткаш яц, цаьрца гергарло лелош верг таг вац боху ас. Дера боху, дера боху. И вай доттагӀа Крикс иштта ларо везаш ву хьуна эфир чохь, аккурат ша кхин новкъа са вац иза, но иштта цхьа. ДӀабеда ду-кх, Ибрахим, дӀабеда ду-кх. ХӀокху наха талхийна ву иза, хӀокху наха талхийна ву иза, Дела дӀа ву. Де, иштта цхьа, цунна ша-ша контролировать, цуьнга валур вац, ахьа веш ца хилча, дац. И дӀа хӀумаш дуьйцу, дуьйцу, юха а дина, нагахь Россия Ӏедалехь хӀорш бу, уьш бу бохуш, ваха а хуьлу цу чу. Короче, шен и хилча, цу тӀехь всё равно держаться дан деза, шен цхьа агӀо хьа а лаьцна. Ну, цунна бакъдерг дийцича, простительно ду иза. Вукхарна дац ца хи простительно. Простительно делахь а, всё равно губительный моменташ ца хилийта ахь, малари дӀавай вуьш, гена волуш хенахь, я араваккха вуьш, цхьа жима успокоиться де аьлла. ЧӀогӀа важный ду хӀуманаш. Зуда нийса воцчохь, нийса вац аьлча, оьгӀазвахар оьшуш дац. Со вала мила Дела, со чу ара а кхиссина, дӀа а вайина, чу ца воуьйтуш, масийтта дийнахь а латтина, хир ду. Чу хьала ца латош, доьгӀанца дӀаволуш, тӀаьхьа ма ца хуьлу массо а хӀума. Да, нийса ца аьлла хӀумаш ду. Дукха юха эца йиш ма ю уьш, нийса да, къинтӀера долу хӀокху нийса ца аьлла. ОьгӀазо хӀокхахь до, цхьа ца хуьлу, шен цхьа меттиг, цхьана хӀуманна тӀехь юкъаметтиг, цхьа нисъелла аьлла, хӀокхара тӀе я куьг тоьхна дӀавоьдуш верг суна иза а таг ца хуьлу. ХӀунда аьлча кхузахь хьо чохь волу цхьана тагана хьо реза вацара, хьо нохчийн къоман хӀума дуьйцуш дӀа муха воьду? Хьайн цуьнан реза а воцуш дӀаӀе. Со муха вац, хьо чохь цхьана оьгӀазвахана, дӀа вогӀа а ца вогӀана. Ала олуш меттиг ло, тойзаниг аьлла, ас хьашт доцург сан хьал леттачохь. Ас къинтӀера вала аьлла, йо, нах бо, ну, со тойзанин, я со кху чуьра цхьана оьгӀазвахана дӀавоьдуш, ас иштта ца хуьлу. Ца воьду кхузахь цхьана оьгӀазвахана дӀа. Да, да, и Дела бери ловзар дуй цхьа, иштта оьгӀаз воьдуш, дӀавоьдуш, хьавоьдуш, иза уже и дӀадоладелла, и уже, короче, цӀа дӀадер дац ца хьо. Иштта постоянно и хьо а лаьцна лела веза кху. Хьо хӀуманах ца кхеташ верг вуй цхьа. Сан дуьхьий, хьан дуьхьий, кхечун дуьхьий лела везаш вара цхьа. Хьо вадожарна кхоьруш цхьа муха хуьлу иштта? Вадоьжна кагйур ду хӀара бохуш, постоянно и дагахь долуш. Иштта хила дезаш дац. Цига хӀинца жуьгти бац, суна просто цаьрга дӀааьлча халахетар ду иза, ну, цхьа хан-зама а яьлча. Цхьа дӀадийцича, хьадийцича, можно это тоже объяснить? Там, короче, хоть ты будешь, я буду хорошим, что Цундела Со лелира кхара. Нисъеллий цара. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Яхь вай хӀара ву юкъагӀерташ. Ибрахим, я пропустил и жуьгтех лаьцна там рекомендации, я шоркхо, или там никто не слышал, или я один не слышал. Соьга галъя. Ну, тут и выкинуло несколько человек. Ибрахим, хьайн хала дац, хьайн повторить де, хӀун олуш вара. Царна халахетийта, цара иштта догӀийна хьуна. Бехк ма биллаш, сан ди. Хазаш да, ас дуьйцу. Запиши. Ца шайн къомах верг иштта потянуть веш, цхьа иштта хӀума дан ма дуй церан дӀахецачу метта. Дукха суна хьагуш долу сурт ас, хӀинца дӀа аьлча иштта цхьа хала а, новкъа а хета там бу царна или цхьа специально шайна цхьа питана деш санна хета а тарло. Тем более, хӀара такие еш, хӀара дирмош яц. ХӀорш ю массо а агӀо чу еча. Даже хӀара вай цхьацца лела ца хууш болу накъосташа, хӀунда аьлча ты у нас будешь хорошим среди них бохуш. Цхьа и хӀуманаш дуьйцу вообще. Ахь леладочун тӀе бехлуш санна цхьа хӀума до-кх. Цхьа кхин а чӀогӀа хьо вообще цхьа а дош ца хета. Я понимаю, и просто по незнанию деш ду иза, но всё равно вредит до-кх цо. Цхьа доттагӀалла дӀатасса, цхьа юкъаметтиг лела хан еза цига конкретно. Дела, церан хӀинца цхьа массо а меттехь шайн верг подтянуть веш, суна хьагуш долу картинка цига под жугтий косить деш, дуккха петушня ю цига юкъа егӀан церан, жугтий бу бохуш, хӀинца даже цхьацца болу нохчий бу-кх шаьш жугтий бу аьлла цхьа иштта. Цундела, до и 7 октября хилларг, кхидерг иштта. Ну, всё равно церан спецслужбаш хир ю иштта. Ну, суна хьагуш долу картинка иштта ду-кх цигахь. Церан оцу меттехь хилларг. Суна просто чётко дага ма догӀу оцу Украинехь и тӀом болуш, оцу жугташа цхьа нейтральная позиция луьйчу, юха раз аьлла, иштта ерза хӀума, короче, лур ю шаьш аьлла. Нетаньяхус, по-моему, Нетаньяхус дира-кх и заявление. Если точно. ДагадогӀу, дага цо вара хьожуш. Дуьххьара, бре, цара и шайна дийр дуй хууш, шайна и зе дийр дуй хууш, Ӏад Ӏаш бара уьш. ТӀаьхьара шайн специш бохкуьйтуш, под дронаш лур ю шаьш кхин а аьлла, хӀокхо шен день рождения наглую на весь мир дац. И бахеш, бахьана хьовсал ас специально массарна хаа хоуьйтуш. Шен день рождения хьовсал, шен бусалба вежарш шуна хӀун до аьлла. Да, да. 2 миллиарда долларов ахчи, герзи, спецслужбаш йохуьйтина. И ша йолу подземный ходиш, и ша бек профессионалаш, подключить ца веш, сага ма ца витна ца. Просто жугтиш дуьйцург со кхета. Царна ца хууш бац уьш, ну, цхьаболчарна ца хаьа, цхьа более рядовойчарна. Там коьртехь хечарна, цара иштта Иран тӀе акцентировать до шайн гӀуллакх дац, хӀунда аьлча Иран дӀанисъян аьтто ю. Иза как бы гӀаьскхи куьг ду иза на Ближнем Востоке. ГӀаьскхишца напрямую чу волавелча, цара полностью, короче, вон мел дерг шайна ца дайта, вай санна далба еш ерш ма бац уьш, шахидши, шахид мопедши, шайн къам подставлять. Разные, короче, тӀехь тельняшкаш етош, заявленеш ду. Цундела цхьа иштта ю цигара ситуация. Но хӀинца цхьа явно иштта гӀаьскхишца, иштта гӀаьскхиш хӀара дина, важа дина аьлла, ахь чу еттайо, цхьа как будто бы хьо цхьа питана дан гӀерташ санна, и хета цунах. Цундела и ца дуьйцу Ӏа со шайна, всё равно цигахь Ӏедал, там, спецслужба ца хууш дац. Просто хӀокху рядовойчарна, кхин чохь, информационный пространство чохь болх беш, царна просто шайна дӀагайтар дика ду-кх, ша йолу цу чу йолчу провокаторш ю, русский, офицерш, короче, бусалба дин хьехош вай. Вот и дӀагар дика ду, и именно и жугташна хӀун аьлла, ези жугташна шу дуьхьал довла дези, церан байракхаш муха лелайой, хӀара муха дуй. Вот и мичара хьадогӀуш ду, и дӀагайтар чӀогӀа дика ду иза. ХӀунда аьлча вай цхьа Ӏовдалаш йолуш, я вай цхьа жугташца цхьа ненависть долуш лелаш ца хилар дӀагайтар ду иза. То есть откуда это, кем это обостряется это дело, кем это там инициируется.